Bèk enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Ka habéh taludah kuah, meunyum keuh Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kureueng biôk. Lawok lé. Lagèe tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab tanyoe inan. Lagèe nyan cit beuteubuka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka bang. Si Aat tajak bak dapu, si Aat tajak bak dapu, nyan bèk gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek-lok dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok tang puasa nyoe. Na nyang seubagian, kalian ka deungoe Allahu Akbar, bai deungoe nyan Fatihah. Meulah kuteubiet. Malam singoh umaté nyang kuteubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuak woe. Cit kaitan dah. Nyan gobnyan dong imum hana peue takarat. Kuak woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jeuet udép tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaum, poi teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam singoh han lé lom meuseujid, bak meunasah malam singoh. Kira jih imum bak meuseujid malam singoh bak meunasah. Alah nyoe lom. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan lagèe nyan. Nyang galak awaknyan kiban dah. Kamoe imum bui tina nyan, nyang galak awaknyan. Beuteusuet mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe seumayang tarawih. Nyang galak awaknyan. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deungoe. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timu kamoe piôh. Galak awaknyoe. Nyan teubiet keudeh u warong, duek bak warong-warong ngon ideh. Keuléng ngon, "Hai, tarawih kah?" Ka lheueh, Bang. Peugah that goe leuek, gampông kamoe hah, Bang. Seumayang tarawih 20, seumayang witir peuet lé, Bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, Bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah that leuek, bagah that, Bang. Kancang that teungku seumayang, hana kutu'oh peugah, Bang. Kiban baca Fatihah, hana kutu'oh bayang, Bang. Ilôn pokok jih subhana rabbiyal a'la watèe sujud, ha, bèk lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagèe nyan geusujud teungku imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' ka ibeudôh teungku imum. Subhana rabbiyal a' ka ibeudôh. Ilôn nyang keu a, a, andong kuteumé, Bang. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله له جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Di dalam kesempatan nyoe, Allah mantong memberikan kepada geutanyoe, yaitu umu panyang, sehat badan, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakée dan memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Imam Syik, Imam Syik geutanyoe sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakée meuah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu. Yang sangat lôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati, Walid sebagai Ketua BKM beserta anggota yang sangat lôn tuan muliakan, Bapak Camat yang ka hadir yang lôn tuan hormati, Bapak Koramil yang lôn tuan hormati, Bapak Kapolsek yang lôn tuan hormati, dan juga Bapak Ketua MPU yang lôn tuan hormati, dan Bapak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan. Soe lom bunoe? Oh, meuteumé lôn ingat-ingat jih bunoe kon. Gadoh, hei. Pada gurée-gurée lôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu-abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, tapeusigoe ju ibu bapak, bah na teuingat lé lôn bunoe soe-soe, yang sangat-sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée teungku moderator acara yang ka geuhôi lôn tuan duek dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah, pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe eunteuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang eunteuk watée bapak ibu deungoe, tupéh perasaan kadang eunteuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuah. Peu ka ibu bapak peumeuah? Alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Sabab meunoe, bertatap muka secara langsung lagée malam nyoe ngon lôn tuan ngon ibu bapak malam nyoe belum pernah. Ini kali pertama, boleh jadi dan tak tertutup kemungkinan ini yang kali terakhir bagi geutanyoe bertatap muka nyang lagée malam nyoe. Mungkin kadang sebahagian daripada ibu bapak na kadang kalon-kalon video lôn tuan bak TikTok nyang ipeuék lé awak nyoe. Na sebahagian kadang nyang kalon bak YouTube. Nyoe kadang teuulang nyang pernah lôn tuan sampaikan, teuulang balik malam nyoe. Anggap mantong nyan untuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Sebab peue nyang na lam TikTok hantom lôn kalon, peue nyang ka ipeuék lam YouTube pih hantom lôn nonton. Mangko hana mungkin lôn nonton lôn. Lôn nonton lôn, nyang lôn nonton nyan keuh nyan lôn. Mangko hana indah, kurang etis. Hana mangat. Ha, meunan. Jadi, nyoe meunyoe na teuulang-ulang untuk ibu bapak, anggap mantong nyan sebagai ulang kaji. Ha, dah ya. Nyoe ka ibu bapak, bang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. 4 bulan sudah lôn tuan jak-jak lagée nyoe nyang gohlom lôn piôh lé ibu bapak. Pat mantong lôn jak nyang ramé, oh, awak inong. Emang wanita itu yang terbaik sebenarnya, the best. Ya. Nyoe macam donya kakak ibu lôn tuan ban bandum, tapi perempuan masih mau taat kepada Allah. Nyang ramé majelis taklim inong peue agam? Nyang tem jak wirid Yasin inong peue agam? Nyang ramé jak deungoe dakwah inong peue agam? Nyang ramé lam nuraka inong peue agam? Awaknyan ka keunong, awaknyan seungab awaknyan. Kenapa di malam Isra wal Mi'raj Rasulullah itu kebanyakan yang dilihat Nabi itu adalah perempuan? Keu jeuet ureuëng inong nyang paleng ramé gohlom lam nuraka? Apakah mereka itu tak taat kepada Allah? Taat. Apakah mereka tak mau datang ke wiridan Yasin? Mau. Peue hana tem jak bak jamaah? Tem. Peue hana geutem jak majelis taklim? Mau. Teuma pakon cit ramé ureuëng inong? Kebanyakan perempuan yang dilihat Nabi di dalam neraka itu, kakak ibu lôn tuan ban bandum, yaitu wanita yang tidak mau berterima kasih kepada suami mereka. Lah kalian-kalian ni, kalian-kalian ni. Kenapa nyoe, nyoe serius tau. Nah, ya. Biôk silap lakoe ilap awak nyoe. Ngon lakée péng bak lakoe hana ijok, tincu babah awak nyoe. Tak terima kasih kalian dari dulu. Anco tapak jaroe kamoe, anco tapak gaki kamoe, kamoe meumita keu awak nyoe. Jatuh harga diri kami untuk supaya kalian bisa bahagia. Tapi, amin, terima kasih. Amin, ya. Dan tak sedikit seorang perempuan yang ditemukan Rasul di dalam neraka itu, yaitu perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Dan sekarang itu sudah mulai marak terjadi. Ya kan? Nyoe biôk ilée, nyoe gohlom tamong lam Ramadan ilée. Nanti takheun keu agam, ah. Oke, ya. Sigohlom lôn kheun keu agam, awak nyoe woe ju ilée. Hana keunong tu. Jadi ya, watée phon geutamong Nabi dalam neraka itu, jak peumeu'en-meu'en lé malaikat Jibril. Nyan keuh nyoe beda Nabi tamong lam nuraka ngon tanyoe tamong nuraka, kakak ibu bapak. Meunyoe Nabi tamong lam nuraka, jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh kicik ju inan. Cit hana teubiet lé ya. Pertama itu dilihat Rasul itu seorang perempuan yang di mana mereka itu mempunyai mulut luwah babah tujoh hah. Lagée babah rot. Pernah kalian keu babah rot? Angkeu nyan ngon babah awak inong ah. Luwah babah. Bibi ha. Nyan bibi. Lagée ban dalam moto teupasoe angén nah. Meukilat. Meuayak-ayak keu bibi ateueh anu nyan. Geukalon lé Rasulullah, meukilat bibi, Jibril. "Ya Muhammad, nyoe peue Jibril meukilat that Jibril?" "Nyan bibi Muhammad." "Bibir apa kayak gini Jibril?" "Bibir bibit." "Masa bibi pura-pura? Hana mungkin." "Siapa pemiliknya Jibril?" "Itu tamsilan daripada azab untuk umatmu ya Rasulullah, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas." Tilap lakoe biôk icukéh geulinyueng tanyoe hana sayang lé keu lôn, taleuek aju lôn. Hana. Tilap lakoe biôk hana weueh lé keu lôn, puwoe lôn bak mak ngon ayah lôn. Hanya ingat-ingat akan ban-ban tu. Jangan kalian minta talak kepada suami kalian. Hak ék lôn teun Teungku, ipoh lôn Teungku, kalian punya wali. Lapor kepada wali kalian. Bukankah dulu ketika kita menikah yang dipertemukan wali dengan wali? Gam ngon agam wali, bang ngon abang, ataukah ayah, ataukah nek, atau abang, atau adik. Itu kan wali kita. Bah wali jak meurumpok ngon wali. Ilôn hana wali inoe Teungku, lôn dari Seunabang Teungku. Hana wali lôn inoe. Bukankah kita ada kepala dusun? Kita tinggal di kampung itu bukan sendirian. Masih ada orang yang mengayomi kita. Tanyoe na kepala dusun, tanyoe na pak geuchik, tanyoe na pak camat, pak KUA. Ya Allah ya Karim, pak KUA yang lôn tuan muliakan. Tuwoe lôn meunoe. Ai, yang lôn tuan muliakan. Teungoh lôn ingat-ingat nyan keuh bunoe kon, hana teuingat-ingat. Lakèe meu'ah Pak KUA, lakèe meu'ah Pak KUA, Pak Kawakét, lakèe meu'ah. Sebab beliau nyoe berperan penting dalam peukawén-peukawén ureueng. Nyan agaknya sapeue surat. Nikah di bawah tangan. Nah, ya, ada KUA. Tanyoe ipoh di lakoe tinggai peugah bak lorong, bak lorong ayo kuteun lé ka cayée muka. Lorong tu meurumpok ngon lakoe tanyoe, kalau rayeuk that badan lakoe tanyoe, pakat keuchik sidroe. Kalau han geutem urus kiban Teungku, mereka akan mempertanggungjawabkan hal ini nantinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki nyan ji. Nah, ya. Akai bunda mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang le geukalon lam nuraka watée nyan, agam pun tidak sedikit. Agam ramé cit deh. Maka hana peue bangga tanyoe, bang. Laki-laki kebanyakan yang dilihat oleh Rasul di sana ialah laki-laki yang dayus. Laki-laki yang tak merasa cemburu, yang membiarkan istri dan anak-anak mereka untuk bermaksiat. Kemudian kendaraan, dia berusaha untuk mengadakannya. Kemudian pakaian dibloe, breuh beuna, eungkôt na, pokok di bidang material mandum na, peunoh ngon keluarga. Tapi suami itu kurang daripada kewajibannya mendidik batin seorang istri untuk menjadi istri yang salehah adanya. Dan nyoe ka lheueh teujadi bak tanyoe jinoe, bang. Betapa banyak kita laki-laki membiarkan istri kita buka ulée. Ngon daster teubiet bak keudè nyoe seuleueng dong. Daster paneuk sapai giti teupriek di malam. Ancu. Kita suami pura-pura tak tahu. Tanyoe singoh yang akan dipertanyakan di hadapan Allah, bang. Yu. Nyoe ka keudè, ulée tu. Seupôt tu buka lom tu. Singoh tu. Nyan, nyan, nyan dong, tup, tup, tup. Nyan, nyan dong. Keudeh ditanyong lé Allah Taala singoh di akhirat. Na peue tajaweueb? Na peue tajaweueb? Tateungoh lagée nyoe, bang. Bék tapike meunyoe teukeudi glah tanyoe di peungadilan Allah singoh. Jamaah tanyoe na majelis taklim kita ikut, salat tak kita tinggalkan, puasa Ramadan juga kita tunaikan. Puasa Senin Kamis tapeubuet, amal kita berlimpah banyak nantinya. Ketika ditimbang oleh Allah berat blah neun bacut. Alhamdulillah walillahil hamd. Ketika berat sebelah kanan, apakah kita sudah terjamin untuk selamat sampai ke surga Allah? Belum. Oh, na cit nyoe, inong nyang dilikot tanyoe lheueh nyan kiban. Lheueh nyan aneuëk-aneuëk tanyoe kiban. Lagée nyan ék tanyoe keuneuk tamong dalam syeuruga, likot nyan ék uma inong tanyoe. Pulan bin pulen, pulan binti pulen, dari lam ujong ék keunoe. Nyang keu inong tanyoe. Simban dak badan ipeuet sagoe timang. Meunan ék ateueh céng ka majik ka keu lé inong tanyoe. Timang lé malaikat jitron blah wie jak bak tanoh. Kheun lé malaikat, "Mak, anco dak buet majik?" Piôh malaikat. Mayang na, hana. Puasa, geuh nyan cit. Trok ulée, seuuem gampông lôn malaikat. Oh, majik nyoe lam nuraka majik. Malaikat. Di dunia dulu saya banyak melihat pengadilan, tapi sedikit kami dapatkan keadilan. Di dunia pengadilan berpihak kepada orang yang ada. Uroe nyoe lôn yakin, pada hari ini saya yakin pengadilan Allah yang menghukum sangat begitu adil. Lôn uroe nyoe malaikat ingin menuntut keadilan. Keadilan peue lom? Lôn hana seumayang malaikat, tak pernah suami lôn memerintahkan lôn seumayang. Lôn hana puasa malaikat, suami saya tahu, tapi dia tak pernah menegur. Saya tak menutup aurat, hana masalah bak lakoe lôn. Sebenarnya dulu ketika saya masih bersama orang tua saya, dia telah berjanji kepada Allah bahwa dia akan menjadi suami saya yang bertanggung jawab untuk mengambil kewajiban ayah lôn tuan yang dipundakkan kepada dia. Qabiltu nikahaha bi mahrin al-madhkur halan. Lheueh meukawen ngon lôn jih aséng lôn aséng. Malam dong sahur mau. Oh, kono ibadat dong. Mau ramai, ramai, ramai aja. Mayang dah lah kau majik. Yang tepi-tepi kena temu lam syurga. Malaikat. Bang, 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 dah, bang, dah, bang, dah, bang. Bangkat. Bang, bangkat dah, deh. Oh, inong bang, oh. Meunurot keu ribu, oh, malaikat nyoe. Keu lé inong nyoe, peu'oh jih, oh. Nyoe hana lewat, bang. SIM hana, pajak maté. Jadi, dia di neraka, bang. Tapi mudah taseuôt watée nyan, bang. Meunyoe jih lam nuraka, nuraka aju peue ma urusan lôn. Kheun lé inong tanyoe hana isa, bang. Isa. Lôn lagée nyoe, bang. Karena engkau lalai daripada memimpinku ketika hidup di dunia dulu. Bukankah kau seorang pemimpin? Saya yang dipimpin. Kenapa kau lalai dalam memimpin aku ketika engkau hidup di dunia bersamaku dulu? Lôn hana tôb ulée bang lagée biasa. Kemudian lôn hana sôk jilbab bang lagée biasa. Lôn hana seumayang bang lagée biasa. Dan tak pernah kau ajarkan aku tentang bagaimana sholat yang benar. Nyoe kewajiban lôn. Engkau nyan laén, nyoe jinoe laén. Hana bisa. Watée nyan kheun lé malaikat, bang, anak, istri amanah, anak, istri, jabatan, harta, itu amanah Allah. Menyia-nyiakan amanah dosa besar. Orang yang dosa besar tak layak duduk di surga Allah. Jadi kiban malaikat, bang, kakak, keudeh ju. Ai lôn ka lheueh nyoe, ulang balik. Bék ilée malaikat lôn nego-nego ngon jih ilée jeuh. Ma ai. Kah sayang keu lôn jeuet. Hati ingat kah watée gampông dilée paki lôn sayang keu kah, peue nyang na i gob lôn peuna keu kah. Gob na kukah dua boh pintoe kah nyang peuet lôn bloe nyan. Peumutang-utang péng, gob seukopi kah Nmax lôn mita. I gob Agya i ék kah uroe nyan Yaris lôn bloe. Ngai biu, mangat ka duek uroe nyan. Gob teumpat ié teuka soe Palembang ka spring bed, double bed lôn gumita. Jinoe ka weueh keu lôn jeuet. Maksud bang peue? Kon ka untuk ikah kajak ju keudeh, lôn bak keudeh. Hai tim ah. Hai tim. Sayang jih keu lôn tunggu. Sayang dia kepadaku. Sayang nyang di donya. Di akhirat hana sayang. Meukai teubiet-teubiet apui nuraka bak pintoe, mapeue tasayang. Engkau ngon jih tahila ju dalam keudeh. Nyan ingat tau, betapa banyak kita seorang laki-laki lalai dalam menunaikan kewajiban kita tentang mendidik seorang istri. Banyak. Meunyoe di bidang harta leubeh kadang tajok. Meunyoe di bidang kadang peunanya tempat tinggal leubeh ngon awak laén. Tapi ingat bang, orang laki-laki yang dilihat Nabi di neraka itu kon agam nyang hana seumayang, kon agam nyang hana puasa, kon agam nyang hana jamaah, kon agam nyang hana majlis taklim. Mereka di dunia ibadah, namun melalaikan kewajiban mereka terhadap amanah berupa istri yang Allah titipkan kepada mereka. Berbahagialah abang-abang lôn nyang trok malam nyoe gohlom meukawen. Seulamat awak nyoe singoh. Jinoe keunong kheun keu awak nyoe, walaupun ikheun meunang seulangkah awak nyoe ideh singoh. Meunyoe na reuncana meukawen duku, meukawen ju. Geuh nyan jih. Pokok jih nyang meuninggai gohlom meukawen, seulamat. Nyang ka lheueh meukawen nyan ada jaga bang, oh ya Allah ya Karim. Walaupun pernikahan itu nilai ibadah di hadapan Allah. Pernikahan tanyoe meukawen, nyoe tanyoe meukawen, nyoe nyang tem-tem meukawen, nyang hana tem meukawen ata pasal that, han cit meukawen, aléh pakon lé ka maté rasa hana ada peue tanyoe. Hana doa tanyoe kan. Ata peugah jih nyoe that. Na fadilah leubeh lé tameukawen, na tanyoe keukurangan sigohlom tameukawen. Iji cit kana lagée nyan. Tapi di akhirat nanti bila han tadidik awak inong tanyoe bang, istri kita dan anak-anak kita itulah yang menarik kita ke dalam neraka Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya, tahu persoalan dasar tanyoe bunoe. Peue persoalan dasar cit gohlom tapupun lom. Nyoe buleuen Syakban, nyoe lôn ulang kaji biu, lôn ulang biu. Buleuen Syakban ka lewat. Malam nisfu Syakban nyoe Allah paleng le geupeuamphon umat Nabi Muhammad nyang tem lakée amphon. Itu paling banyak. Malam yang paling mulia di dalam donya nyoe, ibu bapak, setelah malam Lailatul Qadar itu malam nisfu Syakban. Malam pergantian buku catatan kita. Ya dah? Malam nyan soe mantong nyang lakée amphon geupeuamphon desya lé Allah Taala. Kecuali ada beberapa golongan umat Nabi Muhammad, walaupun dia meminta ampun, namun Allah tak memberi ampun kepada mereka. Tuh, pertama, qati'ur rahim, orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Mupake sabe-sabe tanyoe kakak nyoe Ramadan ka toe, bang. Nyoe Ramadan ka toe. Nyoe pake sabe-sabe tanyoe tetangga ngon tetangga hana tameugét, kemudian nyoe macam tu gajah guda kadang enteuk permasalahan-permasalahan pribadi atau permasalahan-permasalahan politik. Nyoe padit uroe nyang ka u likot tanyoe baleueh meumiléh. Nyoe nyang ka lheueh ka kheueh, nyang goh singoh tapiléh lom. Lagèe nyan, makna jih nyang hana meunang bèk kheun keu nyang meunang, nyang meunang bèk peunyek-nyek nyang hana meunang. Tanyoe lagèe nyan cit masyarakat hana peue pike-pike tim sukses ngon tim sukses. Pemilihan sudah selesai. Walaupun pemilihan ka selesai, ulang kaji nyoe teutap pat mantong lôn dakwah lôn peugah kakak. Pat mantong lôn pidato that lôn peugah. Walaupun pesta demokrasi telah selesai, namun kita belum selesai untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya ketika sampai kita ke sana. Ingat nyoe, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, pesta tanyoe ka lheueh, pemilihan tanyoe ka lheueh, perlu kita ingat, tanyoe musti siap-siap untuk mempertanggungjawabkan buet tanyoe dalam pilkada nyan ketika sampai di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka tanyoe cok. Ingat lah. Péng caleg nyang ka awak nyoe cok, awak nyoe peutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Mang ka ijok keupeue cok? Ka ijok keupeue cok? Nyoe ingat. Betapa banyak caleg-caleg tanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang mumang karena salah awak nyoe. Péng iwak cok, jih hana matok. Buk dak akai awak nyoe. Lagèe nyoe akai tanyoe kakak abang. Begini keadaan kita masyarakat. Lagèe nyoe buet tanyoe masyarakat mengidamkan pemimpin yang adil. Hana peulumpo. Hana peulumpo, ya. Tanyoe lalé tapeugah pemimpin tanyoe hana timang, pemimpin pada inti dan dasarnya kita sendiri sebagai rakyat yang dipimpin juga tak benar. Ijok engku. Nyoe. Nyoe, nyoe, persiap nyoe. Na nyang cok 300, na nyang cok 500, na nyang cok 1 juta 500. Meunyoe inong nyoe agak jujur biuk, sidroe dong icok, nyai cok, nyang burék agam. Tanyoe agam bang, hanco dak buet tanyoe. Soe na bak keudè kupi, soe tulak tarek ju lé. Masalah piléh urusan dudoe. Oh, ingat-ingat. Hana apa, hana masalah, tapi ingat. Kan? Akan tapeutanggong jaweueb di hadapan Allah. Aneuk tanyoe tajak buet budaya bang. Aneuk tanyoe na bak pesantren, tapi ata nyan tatarek cit, ho malée tanyoe ngon Tuhan. Inoe krisisnya kita seorang manusia, krisisnya kita seorang hamba, nyoe keuh inoe. Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum, nyan awak nyoe untuk peutanggong jaweueb singoh di hadapan Allah ateueh peue nyang ka awak nyoe cok. Ilôn hai lôn peutanggong jaweueb kiban cara teungku supaya beuleuh lôn di akhirat singoh, pulang balek péng caleg ah. Pulang balek. Ka abéh teungku kiban soe yue peuabéh. Pulang balek. Meunyoe hana péng lakée bak lakoe tanyoe. Ayah hi 300. Keupeue kuak pulang péng siyoe nyoe nyan ni. Kuak pulang péng sigam nyoe nyan. Hai kurang jaweueb, ikah 300 pih jeuet keu buet, ilôn 2 juta seungoh ro. Pokok lagée, ulang kakak. Hana ék tanyoe singoh kakak. Tacok péng nyan tabloe breueh, tacok péng tabloe minyeuk, ai minyeuk dipajoh lé aneuk-aneuk dia tapajoh tanyoe, meulintée tanyoe inan cit pajoh. Oh ya Allah, ya Tuhanku, sesuatu yang kita beli dengan barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maukah kita begitu? Alah, teungku, meunyan ka ijok teungku, tanyoe nyang keu nyan teungku. Nyang keu nyan sigoe ijok teungku, nyan 5 thon meuteupeu hana lé geutanyoe teungku. Nyang keu nyan tanyoe. Mandum alasan tanyoe nyang keu nyan. Supaya pakai cara jih beuhaleue, nyang haleue ha. Nyoe ingat ya. Padit ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe nyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peulée 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak keudè kupi ya. 30 juta yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, 11 neuk meuteumé. Han mumang jalek. Na salah ikeu lé Pak Salam pasar pagi ya, ka kapo lôn. Nyoe watée ibom 100 iteubiet su 11 neuk, nyang mumang soe watée nyan kon caleg, tim-tim sukses sigoe. Sebab caleg ipike tim sukses hana bagi péng. Tim sukses padahai ka dibagi péng. Tanyoe kira iburik-burik. Curak agai tanyoe. Nyan. Ulang péng. Dah lah ya. Nyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe meugét-gét tanyoe sabe-sabe tanyoe jinoe. Nyoe walaupun tanyoe talu caleg bang péng tanyoe ka abéh peuikhlas ju, meulaén kiban tapeugét man cit ka talu. Ipulang hana lé ya, hana peue pré. Nyoe tajok lom ih. Jak pulang teuma nyan bak awai lom. Man Teungku, keupeue cit Teungku peugah Teungku, lôn kuyue untông awak nyoe supaya glah lôn di pengadilan Allah singoh. Nyoe untuk glah lôn nyoe. Awak nyoe patéh-patéh han bak bèk deh. Sanoe nyoe. Lheueh geutanyong lé malaikat deungon Ismail, lôn malaikat. Na cok amah di lam ujong? Na. Na tiyue pulang péng calon nyan? Na. Pakon cok hana pulang? Batat tungang malaikat. Selesai lôn. Ilôn na peue kujaweueb. Kon nyang lôn peugah nyan meusti beu awak nyan patéh? Tidak. Apakah lôn peugah nyoe meunyoe hana awak nyan patéh lôn keucewa? Tidak. Hana. Peue meuhaba lôn? Peue meuhaba lôn? Meuhaba ulama-ulama mantong nyang memang toe ngon Allah, ada yang tidak mematuhinya. Apalagi lôn model-model lôn nyoe. Cuman lôn keuwajiban lôn peutroe, patéh-patéh han bak bèk. Maka tanyoe adik-adik lôn teungku-teungku, jangan pernah bosan kalian mengaungi, yaitu menggaungkan tentang yang haram nyoe. Peugah, hai patéh han keuh, peugah, pokok tugaih tanyoe peugah, supaya glah tanyoe ilèe singoh. Aman tanyoe. Meunan. Nah, ya. Kemudian meunyoe na mupake sabe-sabe tanyoe. Na meucungom-cungom sabe-sabe tanyoe talakèe meu'ah kakak ibu bandum. Nyang peurtama that talakèe meu'ah, dak jeuet singoh, yaitu ngon lakoe tanyoe di rumoh. Nyoe minta maaf malam nyoe. Nyoe dari seubahagian awak nyoe nyang hadir malam nyoe, na kadang seubahagian tanyoe nyang ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Rumoh sapat, éh beda. Lakoe éh bak dapu, tanyoe éh lam kama. Meunyoe lagèe nyoe tapeubiyeu sampoe trok lam puasa singoh paki keu untông watèe tanyoe meubuka bang, ék mangat rasai. Tanyoe marit ngon aneuk agam, jih marit ngon aneuk inong, takalon di jih, kalon ho laén, kalon ma tanyoe, kalon ma ho laén, ék mangat rasai lagèe nyan. Maka nyoe woe inoe teuk, kakak, preh ju lakoe tanyoe. Bak pintoe kama, malam nyoe inoe ju taéh ayah hai keu nyan. Kakak ju. Malam nyoe ka jeuet inoe taéh hana masalah lé. Dan tanyoe bang meunyoe hana peduli kadang teuk kon peulaén kadang awai jiwoe. Até tamong lam kama. Ujoe buka pintoe kama teugunci peue hana. Meunyoe hana teugunci jeungeuk, ka jeuet aku éh inan. Tanyong lagèe nyan. Meunyoe iseungab, beutanda jeuet. Iseungab mantong nyan jeuet. Iji cara ijaweueb malèe, i kon malèe seubeutôi inong ha dua, oh han, han tapi oh lagèe nyan. Embong ya, embong. Di oh ya. Sok jual mahal. Makanya tanya, kan tanya agam beumuphom. Jeuet lôn éh nan seungab éh, ya kan? Tamong ju. Ha, éh ju. Peuteun apah biuk. Kadang cit teungeut éh. Nyoe tu supaya beuaman, kon lagèe nyan. Nyan jih. Seorang istri yang tidur di malam hari sementara istri suaminya murka kepadanya, maka mulai malam di éh nyan ibu bapak, penduduk langit ciptaan Allah senantiasa mengutuk istri itu sampai pagi harinya. Ha, lagèe nyan. Hana aku patéh aku, hana patéh bak bèk. Hana aku peugah bunoe, lôn peugah dong. Lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, orang yang di mana mereka ureueng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Taala singoh di akhirat dalam teungku, ureueng nyang galak mabök-mabök. Hanya adik-adik. Balok sibak lé. Meugelek ya. Pih bakong sarang tinggong meupingkom lam got inan. Meulawan-lawan gaki watèe. Oh, ka peungalaman teungku hana. Ya? Ka jeuet piôh deh. Ka jeuet piôh. Ada tiga perbuatan, apabila kita melakukan perbuatan itu, teungoh tapeubuet buet nyan, maté tanyoe, maka Allah watèe geucabot nyawöng, kemungkinan besar kita tak membawa iman ketika itu. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama, nyoe meunyoe tateungoh peubuet buet nyoe, teungoh tapeubuet buet nyoe, paih watèe nyan tanyoe maté. Oh ya Allah, ya Bapak tu, paih watèe nyan maté, tak membawa iman. Masalah bawa iman nyoe kon peulaén nyoe. Masalah jih enteuk meunyoe tak bawa iman, kekal selama-lamanya di neraka sama tanyoe ngon awak kafé. Nyoe nyang hanco tanyoe. Nyang pertama, nyoe kalau maté tanyoe watèe nyang talakèe bèk dak jeuet beujiôh aneuk tanyoe daripada buet nyoe ibu bapak buet nyang hina nyoe. Aneuk-aneuk cuco-cuco tanyoe dan tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pertama, nyoe lakèe meu'ah agak kuto bi ulôn peugah haba. Di ketika seseorang sedang berzina, sidroe ureuëng teungoh meuzina nyan iman bak ubun-ubun iduek. Meunyoe watée nyan ditarék nyawöng lé Allah Taala, habéh, meulinggai, keumah, tak membawa iman. Nyang keudua, di ketika teungoh tacok ata gob, teungoh tacok muju, tapeuplueng kaméng gob ngon honda. Keunong tanggul, ipok di kaméng ma ateueh nyan. Meutapih keunong sitang honda, beukutoh idong, meulinggai, hana mé iman. Tak membawa iman. Makajih meunyoe peuplueng-peuplueng kaméng gob beugét-gét biuk. Bék sampai maté nyoe. Ai teungku peurunoe teungku kon. Lôn peuingat. Tapeuplueng honda gob, nyoe adik-adik lôn, apalagi sekarang, oh ya Allah ya Karim. Adik-adik lôn tuan, tanyoe ureuëng Islam deh. Ureuëng meuiman tanyoe. Tanyoe na Tuhan. Ya kan? Dak jeuet nyoe adik-adik lôn nyang jinoe bak tanyoe padit malée tanyoe Aceh Seuramoe Meukah begal tanyoe kana, nyang hantom tadeungoe nangka nyoe jinoe kana. Hai, lakée seudeukah jok ju. Oh, jok ju, jak ju. Nyang agam-agam jak ju lakée seudeukah, jak lakée sumbangan ulée. Nyan hana oh, nyan iwoe tu oh. Nyan teugolée. Teugolée iwoe. Nyan cit teungoh iluem-luem paih watée woe. Ah, jak ju. Jak ju mupeuk droe. Ibu-ibu jok ju. Na 5 ribée, 5 ribée jok, 5 ribée, 50 ribée, 10 ribée jok ju. Makon peulaén nyang leubeh-leubeh bloe kui aneuk miet bunoe peutoe ju keunan. Hana sapeue na teungku kiban, keurabu-keurabu jeuet peutoe nan ju teubang-teubang ah. Siblah jeuet hana masalah mo. Hana teungku teubang-teubang hana lé, ka abéh peubloe lé ayah aneuk miet. Kiban teungku, culok-culok ngon jaroe keunan. Meutuoh na ju. Bék teutarek mata nyang kana. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo. Ha, ayo, ayo. Nyang ka kalon-kalon, meunyoe teukeudi trép dak kotak ikeu kalon ho laén, bék trép dak nyan hana inan. Bék sampai enteuk paih lagée geupeugah lé gurée geutanyoe Walid bunoe, jangan sampai saudara kita malu. Kadang cit memang hana peue geujok, cit hana. Hana tanyoe aneuk Aceh ho nyang pelit, semuanya kita mau memberi. Man hana peue tajok. Oh ya. Ayo, nyang agam hana. Ya inong cit saboh kotak. Ama awon jula dandang nyan. Bék peuleueh kotak barang gaho, ayu tanyoe. Dah ya? Ayo. Teungoh tacok ata gob. Nyan ibu bapak dan bandum abang kakak, meunyoe maté tanyoe watée nyan, mati kemungkinan besar kita tak membawa iman. Pakon? Iman berdiri di ubun-ubun ketika itu. Yang ketiga, ketika tanyoe teungoh mabuk-mabuk. Nyang teungoh mabuk, oh ya Allah ya Karim. Teungoh pikiran tanyoe hana Meunyoe ka that-that mabuk ya, ayah i pike adék i. Ayah i kadang-kadang nyang dong ni pike adék kan. Ayah dak misé adék deh, ikheun ni. Dak ayah i. Maka lagée nyoe hana timang lé nyoe. Maka perbuatan iblis itulah mabuk-mabuk. Ya kan? Makanya adik-adik lôn tuan ban bandum, ka jeuet piôh deh mabuk-mabuk. Ah, geuh nyan piôh. Hana lôn tu'oh cara piôh lé teungku. Tanyong bak dokto-dokto, bak dokto-dokto, tanyong bak dokto-dokto. Bak ngon-ngon tanyoe nyang ka biasa teuma deh pisai piôh, kiban cara piôh. Meunyoe bak lôn hana peundapat di bidang nyan, sabab tanyoe hana peungalaman di bidang nyan. Jadi bak nyang peungalaman nyan tanyong-tanyong bak ngon-ngon tanyoe kiban cara tapiôh. Piôh deh. Alkohol yang memabukkan dapat merusak pribadi kita sendiri dan juga merusak kebahagiaan kita sampai di akhirat nanti. Abang kakak ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng nyang galak mabuk lam buleuen Syakban bak 20 Syakban tak dapat ampunan daripada Allah. Nyang keulhèe, ureuëng nyang hana meuteumé ampunan daripada Allah lam nisfu Syakban nyan soe? Aneuk nyang durhaka kepada kedua orang tuanya. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, belum sempat meminta ampun kepada kedua orang tuanya. Nyoe ibu bapak tuan ban bandum, bak malam nyan tak akan membawa iman dia. Makna jih peue? Tak akan diampuni dosanya oleh Allah di malam nisfu Sya'ban. Nyoe abang-abang tuan ban bandum. Adik-adik, terutama adik yang muda-muda mantong dek. Kalian yang masih kecil-kecil, yang muda-muda tanggung, jangan kalian berbicara kasar kepada orang yang mengajarkan kalian berbicara. Mak tanyoe nyoe keuh nyang peurunoe tanyoe marit. Tak layak bagi kita seorang anak mengeluarkan kata-kata kasar kepada orang tua nyang geupeutaktéh tanyoe peugah haba. Ketika lancar kita berbicara, mak tanyoe, ayah tanyoe mangat tapeugah lé peue-peue. Kemudian nyang tanyoe nyang ka meukawen-kawen, bang, nyoe beuingat, bang. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe nyang ka tameukawen. Tamé tanyoe nyoe bak tapeutimang inong kadang jeuet tamupake ngon mak tanyoe. Kebanyakan daripada kita kadang-kadang bak tapeutimang awak rumoh tanyoe jeuet hana peugah haba tanyoe ngon mak tanyoe. Nyoe beuingat, bang. Surga istri di bawah telapak kaki suami, surga suami di bawah telapak kaki ibunda tercintanya sendiri. Bék sampai tapeutimang ureuëng nyang syeuruga yub tapak gaki tanyoe, hanco syeuruga tanyoe nyang na yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe beuingat. Nyoe ibu-ibu lagée nyan cit kakak. Jangan kalian komporin suami kalian untuk marah kepada ibunya, durhaka kepada ibunya. Seharusnya awak nyoe beusadar. Ingat nyoe, beusadar awak nyoe. Meunyoe na lakoe tanyoe teumeureuka bak mak umpama, durhaka kepada orang tuanya, kalian yang berhak untuk melarangnya. Peue su kan? Cit geuh nyan deh. Oh. Geuh na keuraleueb dah nyan. Takut. Biasa meunyoe na kilat lagée nyan. Hei, kalian yang melarang suami kalian untuk durhaka dia kepada mamak mereka, ayah mereka. Tahan, bang, bék teumeureuka bak mak. Urusan kah na mak kah? Nyoe ka masalah mak lôn. Pintoe syeuruga lôn tapak nyoe. Singoh meunyoe tanyoe teumeureuka bak mak tamong nuraka. Mai lôn singoh aku tamong. Nyoe pintoe-pintoe syeuruga teumé keudeh. Nyoe, pintu surga kalian di bawah telapak kaki suami. Kalau lakoe tamong nuraka awak nyoe, ha? Kon seutôt kamoe cit keudeh. Kalian nyang meurah. Tam lakoe tanyoe, tam lakoe tanyoe bék teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe kakak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Kayan. Jadi itu, ada tiga inilah orang yang di mana mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Ramadan ka trok. Bulan Ramadan nyoe bulan ikhtisas yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Fadilahnya tak diberikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Ada dua yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Hari Jumat, Ramadan. Hari Jumat itu pernah diminta oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah geulakée uroe Jumat nyan keu Nabi Musa dan keu umat Nabi Musa. Pakon? Karena Nabi Musa tahu betul, tahu betul bahwa fadilah salat Jumat dua rakaat itu luar biasa besarnya. Geunyoe ibu bapak ya. Nyoe kuulang kaji tanyoe biôh. Di ketika Nabi Musa geujak kontrol umat, watée nyan Nabi Musa bertemu meurumpok ngon sineuk aneuëk batée, bée teuratak aneuëk batée, aneuëk batée. Besar anak batunya, mandak rayeuk dak aneuëk batée, kon mak batée. Sebab aneuëk nyang hana mumak nyan keuh batée. Adak bée seumeujid nyoe tak meurumpok batée, peue takheun? Aneuëk batée. Mak ai hom. Pokok jih aneuëk ilée. Jadi meunan trok Nabi Musa bak sineuk aneuëk batée nyan ilham daripada Allah. "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Gét. Geucok tungkat lé Nabi Musa geugeutok, geuteuk, geupéh. Geupéh watée nyan ngon tungkat nyan. Meunyoe tanyoe biasa lam batée kon meuh teubiet. Kutupap. Lagée nyan teuplah dua batée, teukeujot Nabi Musa kon meuh lagée nyan, ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Ya wa, inoe ya wa." Kheun lé ya wa nyan. "Peue buet ya wa inoe?" "Berzikir." "Dah lama?" "70 tahun ya Rasulullah." Teukeujot, "Ya Allah. Ka 70 thon ya wa inoe ya wa?" "Hana ya wa teubiet-teubiet?" "Hana pintoe, otoh kuteubiet. Malam batée bak pintoe." Ningku uroe nyoe na kukalon donya lom. "Ma hana deuk ya wa inoe?" "Deuk." "Ma meunyoe deuk peue ya wa pajoh aneuëk batée?" "Kon jih. Di ketika saya lapar, wahai Musa, izin Allah ketika itu saya menghisap ibu jari kayak ini." Ha, nyoe, nyoe, nang jaroe nyoe. Induk, induk kalau bahasa di Labu Haji. Induk. Inoe peue ikheun? Nang jaroe. Mak jaroe. Inong jaroe. Nama, oh, inong. Inong jaroe. Ayo, yo, yo. Jari. Tip. Konon satu riwayat dikatakan ketika dia menghisap itu, keluar madu daripada ibu jarinya ini. Madu, nyoe kon madu leubah, madu tangan. Serap, zikir lagi. Bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Lagée nyan bangga Nabi Musa, ibu bapak, geukheun lé Nabi Musa, "Ya, hawa, tamong balek." Göt. Lagée nyan geutamong balek, geupéh balek batée Nabi Musa, meusaho balek. Ya hawa nyan hana cit leupah teubiet. Dah, geutron Nabi Musa. Geujak dalam keadaan bahagia. Perintah Allah ketika itu kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, tegur Musa." "Gét ya Allah." Tron malaikat, wuh, ka trok Musa. Cepat. Sayeuep Nabi Musa itu 600 boh sayeuep. Sigoe kipah malaikat Jibril, kalau taseutôt ngon tapak sigoe geukipah, teumpat geutron sigoe geukipah, ya. Meunyoe tatrot, taseutôt ngon tapak, 3.000 thon. Han sé umu nyoe. Payah tayue jak aneuk tanyoe lé nyan. Nyoe inong tanyoe malaikat Jibril geukipah sigoe taseutôt ngon tapak. 3.000 tahun, payah tamé ngon lakoe ju lé. Ka tuha tanyoe ka lahé aneuk, tapeugah bak aneuk ka seutôt ju lom. Wasiet bak aneuk tanyoe ka peugah bak cucoe lom singoh ka seutôt ju lom. 13 keuturonan baru trok tanyoe keudeh. Nyan cucoe tanyoe trok keudeh. Nah, nyan. Kuat malaikat Jibril, cepat. Na laén, han, meunyoe pariu, oh, nyek, nyek, nyek. Sampai. Walau secepat itu, sekuat itu malaikat Jibril, kakak, ngon Ainal Mardiyah Jibril pernah jatuh. Teungoh geupo-po Jibril di bawah Sidratil Muntaha. Lagée tu badée. Ainal Mardiyah geukalon. Tersenyum Ainal Mardiyah. Nampak gigi Ainal Mardiyah. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Silau, terjatuh malaikat. Uyup, uyup. Jatuh. Sujud Nabi malaikat Jibril kepada Allah. Geupike lé Jibril watée nyan cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée lé Ainal Mardiyah geumat. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya. Ujoe gob-gob. Ainal Mardiyah. Ayo. Ainal Mardiyah itu ratu bidadari, kakak. Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagée nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keu nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keu nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Keu lakée meu'ah jih kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Nyak lakée meu'ah. Maksud jih lagée nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit. Biar putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagée nyoe beuntuk awak nyoe singoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagée nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu gob ikalon lam syeuruga nyoe. Bungu gob. Tak cantik kalian. Na lagak awak nyoe. Hai kan? Kalau awak nyoe lagak, nyoe jih imbang-imbang dong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulée awak nyoe keu beudak. Nyan dong. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar inoe? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Maka awak nyoe pakai beudak, nyan na, mana na? Nyoe ureueng lagak keu beudak, beudak jana lagak, nyan keu jih beudak lagak, lagak ju jih. Maka ikon lagée awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe tok, bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Lagée nyoe. Nyang makai kupeugah kon lagée awak nyoe nyang keu nyan. Watée geujieb ie lagée nyoe deuh rot rukung ngon tron ie deuh inoe, inoe, inoe. Awak nyoe jijok jieb ie deuh. Anggeue lôn peugah. Kalang deuh nan. Cit tapeugah salah. Han tapeugah payah tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagée nyoe, nyoe terang bagaimana siang. Tanyoe ujoe khem. Cut uroe timang teungoh crit mata uroe takhem. Gelap masa depan ni kalau gob. Aku peugah hana sama. Nyan coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi lagée bai kasturi. Tanyoe jok keu ludah. Mati sidom. Oke, ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Awak nyoe nyang jeuet keu ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang jadi ratunya. Mangat awak nyan lam syurga singoh kakak. Saboh teumpat éh na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Maka nyoe, bang, beungat-ingat nyoe, bang. Bék keu teulat tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majeulis taklim tanyoe. Bék singoh preh-preh meurubée-rubée thon mata tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga, kiban, Teungku? Tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awak nyoe keudong keu bak pintoe pat, keu bang lôn kadang pat, keu bang lôn kadang geuh nyan. Lagée nyan singoh. Tapi kalian mangat, buet awak nyoe, dah, bu mangat. Bidadari, na sujép ié, tinggai lakée. Na payah cok, han? Na payah cong bak man, pudeh tanyoe, han? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." Ié peue lôn cok kak, ié susu, ié madu, peue ié putéh. Lam ujong ié putéh kujép, ié putéh nyoe kacok. Ka biasa lôn jép ié putéh. Ié putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureuëng di lam ujong ngon manoe susu. Ureuëng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe ngon susu. Hana buet laén manoe ngon susu. Nyang model-model tanyoe, bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lileh bak pluek tatarek balek. Kan lagée nyan tanyoe. Ci peurati, bék tamanoe ngon susu. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Teungoh taboh susu lakoe tanyoe kupi susu. Srap tatarek. Tak tapeuduek. Ya kan? Tacau ju, nyoe lileh ju. Sidom ikalon keu dari baru. Keu lé mak ai bak aneuk sidom, ka hantom ka jieb ah. Mak si umu udeb, mak Lego baru mak jieb ah. Pudih hati tanyoe, mamih ah. Mak nyang putéh dua go, nyang coklat tigo mak jieb nyan ah. Nyang putéh mamih jieb. Enteuk ka ijak aja, enteuk taék tanyoe keunong ka jieb kah ilée. Aji tanyoe cau ju. Sidom keunan keu maté. Abéh tacawa, deuh takalon lileh. Ha, ha. Abéh. Keu lé aneuk sidom hana lé, mak, ka icilét, mak. Nyan duek aloh ayak tanyoe. Tanyoe cit ka lagée nyan, bang. Peusalah itateupeue nan biôk keu aneuk miet ah. Itanyoe bék susu batok taut. Beu-beu até nyoe. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu, ya Rasulullah." Gét Jibril. "Alhamdulillah, Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn, Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn nyang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé Nabi, lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Tu aju. Agak itu peugah tu. Man dah peugah tak bék baki. Awak nyoe meunyoe hana teumpat lé, woe ju. Ya, nyang itu. Ka nasib tanyoe. Ayo. "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Lanjut Jibril. Lanjut Musa, nyang khusus untuk umat Muhammad. "Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad." Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jeumeu'at han tatem jak. Betapa banyak kita inoe seumayang Jumat tanyoe duek bak warong inan tôb keudè biôh mantong nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igob khutubah inan lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeuk keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh ka adek mak ah. Ngoh ikheun deh bui sigoe-goe. Lagèe nyan. Makanya ibu-ibu lôn tuan ban bandum, bila ada suami kalian tak mau datang salat jamaah Jumat, peugah. Meunyoe teungeut, peugah, "Ayah jak bak Jumaat. Jumaat likot hana, Jumaat likot jih nyan hana, Jumaat likot jih nyan pih hana, nyoe Jumaat nyoe hana. Tanyoe ka tuha. Woe teuk maté, jak Jumaat." Peugah lagèe nyan. Keu nyan, ha, unyak, meunyoe leumoh nak manat lôn ikheun kan, leumoh nak manat lôn, unyak, lôn jak intat. Cok seumpom lam grek jak intat ju keunoe. Tunte dah. Tapi cara yue kamoe nyoe, kamoe, meunyoe awak nyoe yue, bèk beungèh-beungèh. Kamoe pantang kamoe, ah. Bèk beungèh-beungèh, slow-slow nyoe cara yue. Tapi meunyoe beungèh-beungèh awak nyoe yue, abéh awak nyoe. Beurah, ka tuha, nam malèe, meu'at aja. Jong gada kuda. Mutek uuk, jeumaat hana. Nyang ka beudôh, ha, jeumaat mak kah. Jak kah? Kata ayu tak jeumaat kah, jak kah? Bèk lagèe nyan cara kalian. Kami cara baik-baik. Cara gèt-gèt. Kalau cara lemah lembut kalian menasihati kami, teuadé kamoe. Cit ka lagèe nyan kamoe agam. Betapa banyak suami itu yang sadar dengan sebab mendengarkan ucapan daripada istrinya. Sebab ureueng sadar nyoe bang beda-beda jih. Na nyang sadar ureueng nyoe jih deungon majlis taklim. Na sadar ngon deungoe dakwah, na sadar ngon seubab kalon ureueng mupok bak jalan, na sadar kadang eunteuk ngon seubab na naseuhat bak jambo kupi, na sadar ureueng nyoe kadang-kadang ngon naseuhat daripada seorang istri, na naseuhat ngon keuadaan hari-hari. Hana teuntèe tanyoe batin nyoe, ôk sama itam, tapi keadaan batin kita itu berbeda. Makanya jih macam-macam cara sadar ureueng. Na nyang sadar ureueng musti dakwah dengan keras, han tateunak hai patéh. Na nyang nyan, na nyang musti slow dong. Na nyang musti salam-salam wayang dong. Lagèe nyan. Maka, teuingat lôn tuan, ada satu cerita yang jeuet nyoe supaya tanyoe nyoe jangan menjadi bangga hati. Ya, tanyoe yang mampu mensadarkan dan menyadarkan orang lain jangan bangga hati. Sebab ureueng nyoe hana saban mandum. Teuingat lôn tuan ada saboh cerita. Cerita karikatur tapeugah jua. Jadi, tiga angin sedang berdiri di satu posisi. Na lhèe boh angén. Lhèe boh angén. Angén ban lhèe, tapi lhèe boh angén. Na maksud geuh nyan. Angén sepoi-sepoi, angén badai, angén putéh beuliong. Putéh beuliong, nyang putéh-putéh apa nan nyan? Ha, putéh beuliong. Nyang keu, ka kupeugah nyoe kon nyan, kon nyan cit kupeugah nyoe. Putéh beuliong, ha. Agak silap kau. Jadi, angén sepoi-sepoi aséng. Angén badai ngon angén putéh beuliong meudakwah dakwah nyan teuga lôn ngon kah. Oh kon, teuga lôn. Ilôn kuteumé weng, anoe-anoe kupeuék. Ikah na anoe cabeueng kayèe kupeutron lôn. Peugah lé badai, tampông rumoh kupeuék, ikheun lé angén putéh beuliong. Ikah kapeuék, ilôn kupeuhambo. Abéh. Teungoh meudakwah-dakwah, deuh ikalon lutông, lutông, deuh nyoe lutông. Lutông bahasa Indonesia jih peue lé? Lotong kan? Engkeu lotong keu? Kera. Bukrek, kombu. Ayo, lutông. Bak pucôk u. Kheun lé angén putéh beuliong, nyan lutông. Itu kera, siapa yang mampu menjatuhkan? Peugah lé badai, ilôn 10 minèt meutumpôk, ha, u yup. Kheun lé putéh beuliong, oh, ilôn 5 minèt teuadé. Ka jeuet kareuna kah 5 minèt aci ujong. Diék laju angén putéh beuliong watèe diputa aju. Lutông bai kalon angén putéh beuliong trok pane iti idong. Imumat watèe nyan bak pucôk u ngongoi kui palét keunan. Imumat. Nah, angén putéh beuliong iputa bak u. Lutong makin kong Imam Mat. Makin kong Imam Mat. Akhirnya ibu bapak 5 minit berlalu, saboh-saboh teunapah angén puténg beuliung. Turun ke bawah, tak sanggup. Nah, ujoe kah? Ah, kalon lôn, bu. Lutong ka teuba u, teuba u. Trok badée u. Lutong bai deungoe su badée cit ka peungalaman seb ih. Kon iku nyoe palék babah-babah ikak bak u ah. Bak pucôk u ah. Nah, ya. Tiga. Bak u nyang ka jak bak tanoh. Lutong, lutong. 10 menit berlalu, namun lutong tak terjatuh ketika itu. Pada akhirnya mundur kedua-duanya, ék tapeuruet. Ikheun lé angén sepoi-sepoi. Lôn ujoe lôn jeuet. Meupeukiem di lawak nyoe. Ikah meualeh hai ka balek ka keuneuk peuruet nyan. Duek kamoe nyang tiang listrik kamoe bot hai kamoe peuruet. Peue lom ka? Saya coba. Ah, cobalah, cobalah. Coba. Yue model melecehkan, menghina. Naiklah ketika itu angén sepoi-sepoi. Meunan trok bak lutong nyang phon ipoh lé sepoi-sepoi bak mata ilée. Na lhée goe ipoh lé sepoi-sepoi watée nyang keunong angén sepoi-sepoi bak mata, layée mata lutong. Layée. Hanya geunyoe je lutong. Peutamong angén sepoi-sepoi dari ureueng ipeuék bak kudok, ipeuék bak ulée, ipeutron bak idong. Tanpa sadar lutong tertidur. Lagée nyan teungeut lutong, lheueh jaroe, lheueh iku, lheueh gaki. Uheuh keu lutong, peu uheuh ka uyueb. Ka uyueb, uheuh ka uyueb. Itron angén sepoi-sepoi keudeh u barôh. Ya, angén puténg beuliung teuhah keu babah hai. Angén badée peugah puténg beuliung, talu dah nyoe. Tapi bèk tameungaku. Na awak nyoe kalon. Keu angén puténg beuliung, keuneuk angén sepoi-sepoi. Mungkin di bidang tampông rumoh, oh, awak nyoe tukang balek. Di bidang bak kayée mungkin, oh, awak nyoe tukang buet. Tapi di bidang nyan, di bidang nyan, itu bukan kerjaan kalian. Nyoe buet lôn. Makna jih kalau tanyoe tadong bak posisi angén pat inoe, jangan merasa lebih daripada kekuatan yang Allah berikan kepada kita. Jangan merasa lebih dengan ilmu yang Allah titipkan kepada kita. Na kadang ureueng nyang miet ileumèe geujok lé Allah, tapi mampu menyadarkan ribuan orang adanya. Apabila tanyoe tadong bak posisi lutong nyang kiban Teungku, pelajaran bagi tanyoe Teungku, jangan terlena kita dengan buaian dan sanjungan daripada orang lain. Karena boleh jadi sanjungan yang dia berikan dapat menjatuhkan kita ke bawah yang paling dalam. Hinaan, hinaan, cacian, mungkin kita masih sanggup bertahan. Geuhina tanyoe lé ureueng laén, mungkin mantong bisa tabertahan. Ikheun keu tanyoe, dikhianati tanyoe, mungkin kita masih kuat untuk bertahan. Tapi betapa banyak daripada kita yang tenggelam. Kan droe mandum nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah, ya. Ayu, Jumaat, ayu jak lakoe Jumaat. Beugét-gét, yu cara jak Jumaat. Ha, keu nyan. Dan lakée meu'ah bak lakoe jinoe nyang paleng mangat cit uroe Jumaat. Watée uroe Jumaat hana, nyang keunan lakée meu'ah. Nyoe padit uroe kon Jumaat. Nyoe uroe nyoe peue? Senin malam nyoe, trép that mantong Jumaat. Jumaat nyoe singoh, preh ju lakoe woe masjid, keu ilat. Preh ju lakoe pintoe nan beukeumah biu. Tanyoe bang, nyoe meunyoe item lakée meu'ah inong bék moyang-moyang. Lagée nyan tabuka pintoe, takheun, "Assalamualaikum." Nangka nyoe meunyoe tawoe Jumaat jih teuadé lagée guni padi nan. Ikeu TV nan. "Assalamualaikum," takheun. Kan na jih likot pintoe, "Waalaikumsalam." Umpama, umpama, umpama lagée nyan. Isunyu jaroe badan nyoe, "Peumeu'ah desya lôn ayah hai." Nyan cok u bagah. Bék moyang. Tanyoe agam kadang-kadang moyang. Alhem peumeu'ah meu'ah. Kupi kali kaboh. Eunteuk kupi cok ju ilée. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kah peumeu'ah cit desya lôn, pakon kah uroe nyoe keumeung maté. Eunteuk nangka nyoe ko. Keuneuk puasa bang lakée meu'ah. Akhirnya. Nyang meunyoe na jak Jumaat. Meunyoe lakoe lôn na jak Jumaat kiban Teungku, watée gob ka iwoe seumayang Jumaat, peugoe lakée meu'ah ju bak jih. Kadang ngon nyan teuk sadar. Gob ka abéh woe Jumaat, lakoe nyoe teungeut, peugoe ju. Ayah hai. Ayah hai. Peumeu'ah desya lôn ayah hai. Kon teukeujot dai ha? Hantom nangka nyoe. Meu'ah peue kah? Ka kuniet ngon até lôn, tanyoe lôn preh tanyoe woe Jumaat. Na tulông meu'ah desya tiep uroe Jumaat, nyoe puasa ka trok. Mai tanyoe hana tajak keu inoe ju. Peumeu'ah desya lôn. Kadang ngon nyoe sadar lakoe tanyoe Jumaat ukeue awai jih ngon teungku khatib trok. Antuoh tanyoe ha. Pandai-pandailah kalian. Insya Allah, banyak istri itu saleh karena suaminya, dan tak sedikit suami menjadi saleh juga karena istrinya. Iya nyan. Jadi meunyoe tanyoe mupake ngon lakoe, pajan tapeusaleh lakoe, dia nyoe pajan dia peusaleh, salehah inong tanyoe. Tadi peusalah-salah sabe, salah kah, salah kah, mak kah, ayah kah, nyang nyan buet tanyoe. Ma pajan, pajan, pajan. Nyoe puasa ka trok, jaga tutur kata kita, jaga emosi kita. Emosi lam buleuen puasa nyoe sama ngon emosi tanyoe jak bak jalan bang pakai kendaraan. Kendaraan tapakai bak jalan bang, emosi kita luar biasa ketika itu. Sama ngon lam puasa singoh. Lam puasa emosi itu memuncak. Apalagi meunyoe hana musém-musém ujeuen. Tanyoe seuuem, pruet deuk, tenggorokan haus, mahan bagah ilap tanyoe. Nyoe tanyoe ibu hai bak dapu. Ilakoe bagah-bagah ma beungéh hai ilap tanyoe. Hai deh tu ujeuen nau. Mana jadeh tu mah. Mai nyan. Jadi itu. Ya, ya. Itu. Yang pertama, yaitu Jumat itu lebih pahalanya diberikan oleh Allah kepada umat Nabi Muhammad dibandingkan 70 tahun umat Nabi yang lain berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, bulan Ramadan. Bulan Ramadan nyoe ibu bapak dan bandum ialah bulan yang mana geupeuampon desya tanyoe lé Allah Ta'ala. "Man shama Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, ikhlas karena Allah, tanpa ada unsur paksaan, imanan, penuh dengan keyakinan, tanpa ada unsur paksaan daripada orang lain, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, Allah ampuni segala dosa yang pernah dia lakukan. Tapi ingat, desya nyang geupeuampon desya nyang meukait ngon Allah Ta'ala. Hana ngon desya nyang meukait ngon manusia. Meunyoe utang hana glah bang. Bèk enteuk lôn ka lheueh puasa ka geupeuampon Allah Ta'ala, hana nyan utang bayeue. Hai kan? Meunyoe meusangkot ngon gob bayeue. Lagèe nyan jih. Desya tanyoe meusangkot ngon Allah Ta'ala geupeuampon karena puasa. Puasa nyang toh Teungku, yang mampu mengampuni dosa dan kesalahan kita. Pertama, puasa yang kita lakukan itu cukup syarat dan rukunnya menurut ketentuan agama geutanyoe. Sebab puasa tanyoe nyoe han sép teundeuk ngon grah mantong. Kalaulah seandainya ibu bapak teundeuk ngon grah dinilai puasa, ayam yang tukang teungoh karôm boh juga berpuasa. Hana pajoh sapeue, hana jeuet sapeue. Maka tanyoe nyoe beda. Na niet. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhan. Ramadhani. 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 Kamoe Ramadhana dulu, Ramadhani. Pakon Ramadhani? Ramadhan itu isim tegas saraf. Tertegas saraf itu dengan alif dan nun zaedah. Ternapi tertegas saraf ketika itu, apabila Ramadhan itu diidhafah, idhafah. Berarti tabaca inan Ramadhan, ha, Madani. Kamoe nangka nyoe Teungku Ramadhana, kiban Teungku? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Kiban lagèe nyan Teungku, apa kiban keu lagèe nyan ju? Ma nyang bèk toh Teungku, nyang bèk bandua. Ramadhanani. Ya. Sama lagèe Maulud ngon Maulid. Toh beutôi? Dua beutôi, Maulud pih cit, Maulid pih jeuet. Nyang bèk Mauliud. Nyang deuh. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sengaja kami puasa, sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadhan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Nyan niet ngon até tanyoe inan. Nyan niet ngon até tanyoe. Jadi, kita besok pagi menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan, toh yang membatalkan puasa. Sebahagiannya memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Sesuatu inoe umum, kakak. Silang, nyoe silang, nyoe silang sesuatu. Jaroe sesuatu, mikrofon sesuatu, peue mantong sesuatu, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, batal puasa kita. Mana rongga yang terbuka? Idong, linyueng, babah, wabah di yub. Keu nyai lé. Tanyoe taculok silang lam idong, na bateuk, bateuk. Tanyoe lam puasa hana buet laén. Cit hana buet laén tanyoe, taduek bak kursi taculok-culok keu silang. Hana buet laén. Keuneuk-keuneuk beureuséh na tabeutôi-beutôi nyoe. Kiban bateue puasa. Berarti hanjeuet takurek idong lam puasa, Teungku? Hanjeuet. Hanjeuet sampai batasan khaisyum. Meunyoe inoe kurek laju. Bèk kuto nyoe. Bèk inoe ijo idong. Hana kurek-kurek. Jak bak keudè. Cik ijo dah makcik, ah. Puasa, puasa. Dibaneng nyan. Ikon lagèe nyan. Islam itu mengajarkan penganutnya bersih. Islam itu khalis, bersih. Ia mengajarkan penganutnya itu untuk bersih. Apa ya, Haji? Beugleh, ti. Bèk kuto. Maka dalam agama tanyoe, ibu bapak, na siwak, sikat gigi. Bagi pakai kayu Arab kah, kayu siwak. Na pakai sikat gigi. Peue faedah, peue faedah daripada siwak? Agar mudah roh keluar daripada jasad. Salah saboh fadilah tanyoe bersiwak, yaitu mudahnya roh keluar daripada jasad. Ketika badan tanyoe gleh, tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat éh tanyoe gleh, watèe nyan kadang geucabot nyawöng lé Allah Taala, kakak abang droe ban bandum, maka mudah roh keluar daripada jasad ketika itu. Geuh nyan jih. Maka pakaian, kan pakaian tanyoe gleh, teumpat éh usahakan beugleh, bantai tanyoe sigoe-goe adé. Han lôn dijeuet adé, Teungku, kalon lé gob malèe lôn, Teungku, kon seribu pulau lé, cit ka jeuet keu pulau ju bantai, Teungku. Kiban, Teungku, malèe lôn. Peue malèe? Bak soe malèe? Bak tetangga lôn, Teungku, tetangga nyan lagèe nyan cit bantai, peue malèe? Ama. Adé ju ikôt rumoh nan péh-péh ju meukai. Na gob kheun kak laén dak bantai kah, bantai kah gèt dak? Sama adanya. Bukon meusti barô, beureusi. Nyan, nyan jih. Tilam sigoe-goe adé. Nyang keulumbu seulama jeuet meugantung inan ka jeuet ploh. Nyoe nyamok kadang-kadang ka beu-o idong inan. Nyoe kon jak buka-buka ayo nyoe kon, lôn tujuan lé nyoe kon supaya tanyoe bisa gleh. Apabila lam keulumbu nyan tanyoe maté lam keuadaan mudah roh keuluar daripada jasad. Meunan jih. Cok keulumbu rendam ngon wintu ka bangi biuk ikat balek geuh nyan. Bèk buo cit lagèe nyan. Nyan yue teumpat éh ha peugleh. Tanyoe sabab ka tabiat aneuk ureueng Aceh cit ka lagèe nyan, peue mantong yue teumpat éh. Leubeh watèe meu-u, waduh, leubeh watèe koh padé, guni, guni, guni keunan cit. Ya kalon ya? Beusoe tot leumang keunan. Lam keunan taculok. Dumpeue keunan, trok bacuan kué bui keunan tapeutô. Dumpeue keunan, cu jak kalon, cu jak kalon. Ukoran meunyoe meulinggai tanyoe, maté gob bak peukeumah tanyoe. Teungoh bèk lé lagèe nyan, pinah, bang. Pinah, kakak. Beugleh-gleh tanyoe. Nyoe bajèe-bajèe watèe aneuk-aneuk tanyoe mantong ubit, oh, nyang padit le lam lamari tanyoe, lamari tanyoe. Mantong tatinggai jinoe. Lamari kon saboh di rumoh tanyoe, peunoh ngon lamari, tapi kon bajèe ija brok nyoe inan. Nyoe trok bak bajèe aneuk tanyoe nyang tuha jinoe jih ka na aneuk ka meucuco lom. Mantong tapakèk ah. Nyang peudeuh lé bajèe cok, nyoe keuh nyan bajèe yah kah, nyan bajèe yah kah nyan. Bukeupeue nyan. Nyang teupakèk han cit. Cok pasoe lam guni, mè likot moh, peuduek bensin di otot. Hanjeuet tatot pakaian Teungku, jeuet cit bèk tot. Pasoe lam guni, press beugèt, kuhuru, tanom. Hanjeuet tanom Teungku, baca Samadiyah yo. Kadang meusti baca Samadiyah cit. Nyek-nyek dah nyoe. Gèt nyan jih. Nyoe, ha, kalon keuh. Dum lamari di rumoh tanyoe, tapi sia-sia. Singoh peureulèe, singoh peureulèe. Kon nyan alasan tanyoe? Singoh peureulèe, ha. Singoh peureulèe, ha. Meuninggai tanyoe hana peureulèe, ha. Iya kan? Nyang barô bloe tu, nyang jangan nanti. Kalaupun na mantong nyang barô, nyoe lagèe agak-agak lôn tuan ban bandum. Kalian yang sekarang sudah besar badan kalian, yang dulu sebelum nikah kalian langsing, lheueh meukawen langsung. Peue tagoe timang, na bajèe kadang nyang hana iteun lé bak awak nyoe. Maka peue awak nyoe keubah inan lam hari nyan. Jok bak adik-adik sepupu tanyoe. Masih banyak orang yang membutuhkan pakaian kalian itu. Yang pakaian sot-sot dipakai tiep uroe. Mantong ramé syedara tanyoe nyang na di Aceh ho, bahkan di gampông tanyoe. Hôi beugèt-gèt. Dek nolé, ikam nyoe ka jok bajèe ka tem trok. Tanyong ilèe. Untuk bèk tajok bak ureueng nyang le bajèe. Dek, bajèe kak na watèe gadih-gadih kak dilèe na, sabab kon peulaén do, jinoe kak ka tumbon, lheueh meukawen ka kalon keu badan kak ka peusagoe timang kak. Roh nyan M ukuran bajèe kak, jinoe kak double XL. Dan bisa kak sôk lé meunyoe kak jok keu kah, katong. Ha, geuh nyan. Jeuet cit kak, jak rumoh kak, ka piléh ju nyang cocok bak kah. Bèk nyang cocok bak tanyoe tajok keu jih. Nyang cocok bak kah kacok ju kah hantu. Lagèe nyan na manfaat. Sabab inong kon jih kan beda-beda. Na nyang pijuet lheueh meukawen tumbon. Na nyang tumbon lheueh meukawen pijuet aju-aju. Na lagèe nyan jih. Na nyang lheueh meukawen pijuet, trok meukawen pijuet. Cit lagèe nyan jih. Na nyang kadang-kadang tumbon lheueh meukawen dia ti hana turun-turun, turun masoi. Cit meudeh lagèe nyan. Nyan bagi abang-abang lôn tuan nyang peurumoh tanyoe tumbon. Kon nyoe maksud jih kon nyang tanyoe ubit. Tanyoe 40 kilo, jih 80 peuet. Nyoe teukeudi sakét kon jrah dak tanyoe, ah. Nyoe meunyoe lagèe nyoe keuadaan inong tanyoe, bang, mita grek saboh. Teukeudi sakét singoh mangat biôk lagèe nyan. Hai daya tingku, ah. Yakin keu awak nyoe. Tanyoe nyang ék tabeuôt, kapasitas tuboh tanyoe. Meunyoe nyan singoh baki tabeuôt teukeudi sakét. Teukeudi seusak nyan beh 80 peuet peue, meukon tahila ju ngon talo. Oke, cuba ujoe. Mita gak baru saboh peusiap. Nah, lagèe nyan kakak. Ya kan? Nah, pakaian-pakaian tanyoe biôh nyan ju. Ah, lagèe nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, kembalilah kita ke persoalan dasar kita tadi. Tuh, kurèe idong. Beubeureuséh tanyoe, beugleh tanyoe, ha ya, beugleh tanyoe di rumoh, beugleh tanyoe di luwa, beugleh tanyoe dalam kama. Insya Allah, ngon demikian mudah roh keluar daripada jasad. Gatai geulinyueng teungku, kiban gatai linyueng. Linyueng korek. Ipeugah lé gak bateue teungku, batal apabila sampai kita korek itu kita masukkan keutumbal nani pun nani ya. Keutumbal. Alah pokoknya nyang keu nyan. Tak apa dak na bateue iman tanyoe na teupeue nyan. Takut. Bèk sampai trok bak teumpat raya su apa nah. Na teumpat di taputa geulubuk igon tu, geulubuk igon. Biôh taputa pi rayeuk sui. Itu batasan vaksinnya. Ha. Meunyoe inoe teun ju, ha, kuék lagèe nyoe. Bak kon peulaén, meunyoe gatai geulinyueng hana peue tapeuteuon. I babah nyoe dilèe. Peue tapeuteuon lah. Lagèe nyan. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka itu nantinya batal puasa kita, bateue puasa tanyoe. Yang lain mungkin ka disurah lé gurèe-gurèe tanyoe yang lain. Kemudian, keluar daripada kata-kata ain itu, yaitu zuk, rasa. Apabila kita itu, nyoe kata-kata ain nyoe ditubit kata-kata zuk, rasa, rasa tak batal puasa kita. Nyoe contoh, contoh ibu bapak ya, nyoe contoh. Tanyoe taujoe kulèe, taujoe kuah, kuah. Kon lagèe nyan taujoe bak ujong lidah. Taludah. Abéh taludah. Teurasa keueung bak rukung tanyoe, bateue puasa peue han? Ha, kan, nyang ka? Nyang ka tapeuna buet. Itu rasa, bukan kuahnya. Kuah ka yakin tanyoe abéh nyoe keueung meuleukek bak rukung tanyoe. Kiban teungku, han bateue. Cit ka lôn teuk lam kitab I'anatut Talibin. Dan tanyong surah bak gurèe-gurèe tanyoe nyang na inoe lom. Itu zuk rasa. Bèk enteuk ban taujoe kuah, cuk taludah. Ka abéh taludah kuah, meunyoe keu Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kurang biuk. Lawok ni. Biuk teuk. Lego ujoe. Tu kuah. Ka troe jih. Kan nyoe. Zuk. Sebab nyang paleng mangat buka puasa lam puasa, oi nong. Hana soe teupeue, sabab meu'en cit bak dapu awak. Jadi cit, meunyoe kapasitas tanyoe inan, na mudah tapeubuet. Ya kan? Lagée tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab cit tanyoe inan. Lagée nyoe cit beureuti buka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka bang. Si Aat tajak bak dapu, si Aat tajak bak dapu, nyan bék gob laén aneuk tanyoe curiga kan? Nyoe peue ka nyang lek lok dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu buk tang puasa nyoe. Aneuk tanyoe curiga dak kan? Tabuka sange takalon nyang hana cit na nungkot-ungkot teuh, peusu uem biôk teuh. Buka kosmoh bu hana, tabuka kulkas boh tomat nyang na meuko hai tamuak boh tomat. Meukarat nyoe. Tajak bloe mi malée tanyoe. Tayue bak aneuk takot ndeuk ipeugah bak nèk. Na dua taju ni mah. Agak meukarat tanyoe buka puasa. Apalagi nyang piep rukok. Piep rukok meukarat cit buka puasa nyoe. Nanti teutarek rukok, nyasak rukok tadi. Taun itu biar hidung. Kan serba salah nyoe mah. Lam kama tameutam, lagée nyan habéh teutarek gulubum ibuka pintoe lé aneuk tanyoe. Asap lam babah. Takeuneuk peugah teubiet takot sigoe nguasap ju teubiet. Orang nyoe. Taun itu biar hidung. Trép tapeuteun maté mata nyoe. Serba salah, paléng kata, takheun bak aneuk tanyoe. Kan teubiet paléng kon lagée nyan. Asap rukok. Tapi nyang mangat buka puasa inong. Tapi walau inong nyang paléng mangat buka puasa, nyang ramé hana puasa lam buleuen puasa, agam. Nyang ramé tem qadha puasa inong. Cuba peurhati. Ya kan? Tanyoe agam nyang ramé buka puasa, meunyoe musém blang lam puasa, oh ya Allah ya Karim. Nyoe tanyoe na blang inoe. Ih, hana imé watée beungoh, malam ya intat. Peungalaman teungku hantom kumeublang lôn. Awak peugah. Poh 4 beungoh ijak ju. Lam plôk aku rayeuk ai beutôi. Itandong binéh ateueng na. Pakon takalon uroe teuga dak keureuja. Kiban han lagée teuadé lé bak binéh ateueng bunga, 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 bunga. Tikoh ateueng ikalon digeulanteue nyan. Ya, ji. Plôk aku meunyoe intat malam nyan. Ha, kon akai-akai jameun nyan. Itu. Abang bapak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah ya, zuk rasa tetap batal. Makanya tanyoe kon jeuet tacôm. Kué jeuet tacôm. Walaupun makruh dia membangkitkan selera makan kita, kan, kan? Cuma aneuk miet teungku na bateue. Han. Mai bateue. Entu bak silap matanya. Tapi dulu ada dua orang pemuda, ada seorang pemuda datang kepada sahabat. Ni yang muda-muda ni, yang muda mantong. Khalifah, nyoe. Lôn keuneuk tanyong bak khalifah. Muda, muda. Bak meukawen dong. Meunyoe lam buleuen Ramadhan nyoe, khalifah, tacôm inong tanyoe na bateue puasa tanyoe, batal. Kheun khalifah. Bateue, bateue. Jeuet lah bateue, bateue keuh. Oh, keuh meunyoe bateue. Hana ijak laén. Dudoe trok ureueng tuha, na umu 65. Ha, keubiôk-biôk keunan khalifah. Lam puasa meunyoe roh teucôm inong tanyoe na bateue khalifah. Hana, kheun khalifah. Meuilap aneuk muda. Pakon lôn na bateue? Pakon nyang wah hana bateue? Kheun khalifah nyan. Na saban kah ngon jih? Bah na saban jih keu ureueng jih. Hana tu'oh jaweueb lé, komplek kah hana tu'oh jaweueb, kah digantung jih kalaén. Dai cuna mapeue keu. Dai tu dah ngon inong peue lom kah 65 paki lom ah. Hana tu'oh pilih. Ikah ndeuk laén, kah muda dong. Naisa. Ah, nyan. Kah beutôi. Nyan beutôi. Oke, nyan. Jadi, makanya contoh aneuk miet na sebagian gok peugah kon cum teuka that cum aneuk miet bateue puasa tanyoe. Hana. Kemudian lam puasa bék peumeu'en puasa. Nyoe na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Hana payah peumeu'en puasa, kok aneuk manyak puasa nyan. Hana payah peumeu'en. Kon tapeumeu'en puasa seubeutôi, tajak tinggai pahala puasa bak gob. Nyan tajak meu'en bak jalan dak teutok, ju jalan ban saboh nyan. Deuh ureuëng nyang agak meulaén bak mata tanyoe teuk. Ôk gohlom ikoh, misé ban misé, janggot ban janggot. Padahai umak, pakoh hana ikoh ôk. Lam até tanyoe. Anco dak gob bang ah. Nyang keu bak ôk keu ribu ah puasa tanyoe. Kok hana meupeue ah. Maka leubeh gét bang dalam buleuen puasa nyoe, kalau bisa dak jeuet leubeh gét lam buleuen puasa nyoe, bék teubiet tanyoe. Kakak-kakak teubiet bak keudè siat dong, jak meubloe dong. Nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo, nyoe padit siôn, nyoe padit sikilo. Padit siôn, padit sikilo, padit sikilo, padit siôn, padit siôn, tumpuk. Ka habéh. Kali di pasar lam kantong aduk, jok kira mandum padit. Jok péng, wow. Bék treb dak inan. Takheun keu gob tu. Tinggai puasa nyoe inan. Mai lôn meukat teungku kiban bék treb inan, kutinggai nyan teungku habéh jok gob. Itanyoe nyang meukat bék tapeuduli keu gob. Tanyoe nyang péng itanyoe nyan teuseun dong, nyoe padit sikilo. 12 ribèe. Nyoe padit, 25. Nyoe padit, 13 ribèe. Nyang nyoe meunoe, kon ka kupeugah 12 ribèe noe. Ikah peugah teupeue kah? Lakoe sijih na iwoe na teupeue kah? Ilôn hana kuteupeue masalah nyan, kuteupeue nyoe 12, nyoe 18, nyoe 25. Gét nyan jih. Bék tem. Hana imeubloe lé bak tanyoe teungku. Hei. Kalau hana tem meubloe bak tanyoe, na ureuëng laén nyang tem meubloe seulaén jih. Ramé ureuëng laén. Nyan keucewa kita. Na ureuëng laén nyang gét-gét geuyue meubloe bak tanyoe lé Allah Taala. Nang tong awak nyoe. Meupeu ka lheueh kuujoe lagèe nyan teungku, trok seupôt teungku hana ureuëng meubloe teungku. Meusikrak kuweh hana lagot teungku. Beh kupuwoe mandum. Cit hana raseuki tanyoe watèe nyan. Cit lagèe nyan jih. Nyoe raseuki tanyoe sabé, bagah that kaya, bagah kaya, bagah beungèh gob. Bagah beungèh gob, bagah maté tanyoe. Lagèe nyan. Lagèe nyan jih. Ha, paksa bi wa, paksa. Makanya bapak-bapak dan mandum dak jeuet kalau seandai na jambu tanyoe na rangkang lam blang, lam blang atau lam puasa tanyoe. Bék teubiet-teubiet. Nyang leubeh gét, nyang paleng gét, supaya bék tateubiet-teubiet, éh-éh na rumoh. Beungoh éh ju. Leuhô beudôh. Seumayang leuhô éh lom. Asa beudôh. Seumayang asa éh lom. Kai musoh trompet meuseujid beudôh. Aman tanyoe. Mah hana bateue puasa tanyoe, pakai mah bateue mah. Éh. Na gadoh akai tanyoe. Éh ju keu nyan. Beungèh inong lôn teungku, beungèh inong karena hana tajok péng. Jok-jok péng, bak beungèh hi. Inong tanyoe beungèh keu tanyoe teungeut ngon karena hana péng, gob ai bu kan? Cuba meunyoe na péng geujok lé lakoe tanyoe bak tanyoe 5 juta, 6 juta geujok lakoe tanyoe untuk beulanja lam puasa. Teungeut lakoe tanyoe, na beungèh tanyoe? Ha, na deungoe, na deungoe, na deungoe? Ha, ke? Kami tak mengapa kami lelah. Hana masalah kamoe teubiet bak keudè jak mita jih, jak mita nyoe. Tapi na cash money. Lagèe nyan, nyoe péng meusineuk hana ijok. Beungoh sampai cowok, mangat asoe nyoe. Meukan peuleupeue u bak kudok ada puduk. Sing dong awak nyoe. Nyan jih. Coba berikan uang. Tanyoe keluarga kecil 2 juta. 2 juta mo tu. Nyoe. Ah, belanja lah. Keluarga kecil. Tanyoe sidroe, aneuk tanyoe sidroe, jih sidroe. Ma peuleueh dak? Belanja kueh paleng deuek 5 ribèe bloe kueh. Jih dua keue, tanyoe dua keue, aneuk sikeue, aneuk pih hana habéh, jih babeh mai. Makanya jih, kecuali congok dah tanyoe, dumpeue dah bloe. Rujak beuna, wicar beuna, kemudian acar nanah beuna, kueh beuna, es campur, es telor beuna, dumpeue na, meutumpuk ateueh meja teuh, teuh meubuka teuh adé keu inan. Nyang laén. Coba peue nyang mampu tapajoh dong. Pruet tanyoe hana teuga jih, pat na, peunoh dah. Keu nyan. Kiban cara teungku nyoe kamoe hana péng teungku, kiban cara teungku. Geuh nyoe bang, seubeutôi jih seubeunarnya. Nyoe trik nyoe pernah lôn alami dan pernah lôn peubuet. Dan nyoe pun lôn diajarkan lé ureueng tuha-tuha cit di gampông. Geuh nyoe. Nyoe puasa ukeue, boh puasa nyoe hana sempat lé, hana sempat lé. Bak 3 minggu teuk, pada sapat péng 3 minggu. 3 minggu pada sapat. Teurobée tu, jok robée. Nyoe untuk puasa ukeue. Lagèe nyan woe seumayang Aidil Fitri, malam Aidil Fitri mita céléng saboh tanyoe. Céléng. Lagèe nyan jih. Peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng khusus untuk buka Ramadan. Malam Aidil Fitri bloe, woe Aidil Fitri, pasoe ju. Tanyoe umpama jih keuluwarga agak rayeuk bacut, pasoe 10 ribèe siuroe atau 15 ribu sehari. 15 ribu sehari. Nyoe uroe nyoe umpamai 10 rubée tapasoe, umpamai tanyoe na péng 10 rubée. Ék tapasoe 10 rubée siuroe, 10 rubée tapasoe siuroe. Na péng 50, tapasoe ju 50 keunan. Taconteng kalender tanggal na 5 uroe. Berarti céléng tutang bak tanyoe 5 uroe hana payah pasoe. Muphom ma? Ah, singoh beungoh hana payah pasoe, tinggai kalon-kalon na dok mantong 2 uroe teuk utang mandum. Lagée nyan jih. Oh, uroe nyoe na meuteumé 100 ribu. Conteng umpama jih, 80 kita isi. Lapan malam tapasoe, lapan boh teuh kalender. Pakai kalender jih, hana bisa hana pakai kalender. Bak tuwoe nyoe, buet utang tuwoe nyoe. Lah ya? Oh, nyoe ka lhée uroe hana tapasoe berarti. Lé 3 hari tak kita isi. Nyoe ka lewat tanggal. Nyang teupasoe tanggal 12, nyoe ka tanggal 15, gohlom jih tapasoe-pasoe lom. Berarti ka lhée uroe hana teupasoe. Kiban? Berarti tanyoe tutang bak céléng. Mita singoh nyoe na péng 30 singoh, pasoe ju sigoe, conteng lom hinoe likot nyoe. Tutang 10 rubée teuk, pasoe 10 rubée pokok. Sigoe-goe céléng tutang bak nyoe, sigoe-goe tanyoe tutang bak céléng. Bék cukéh céléng nyan sampai puasa. Malam meugang, duek inong tanyoe ikeue, tanyoe ikeue. Duek inan. Potong bebek angsa kita. Nyoe keulah 10 rubée siuroe. Péng nyang hana teuduga-duga, ya. Ya kan? Ah, ikah duek inan, lôn duek inoe. Ah, kah mat iku, lôn mat aku. Kan bebek angsa kita. Reu, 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 prak taplah. 360 hari, 3 juta 600 ketika itu. Potong 30. Potonglah. 3 juta setengah ada peugah. Lé 3 juta setengah. Lagée nyan taplah, cok péng 3 juta setengah nyan, yue bileueng bak inong tanyoe, ah, ka mat ju ikah. Nyoe beulanja mulai dari siuroe puasa sampai 30 puasa. Bék lakée-lakée lé bak lôn, lôn keuneuk ibadat lam puasa nyoe. Ibadah baki, keuneuk ibadah éh. Jadi hana sibuk tanyoe, bang. 11 buleuen Allah memberikan kita tenaga dan boleh memakan sesuatu untuk mencari nafkah, untuk sibuleuen han ék tanyoe. Meunyoe kon lagée nyoe cara, meunyoe tanyoe na gaji umpama jih sibuleuen 3 juta, umpama jih sibuleuen 3 juta, apa salahnya 300 ribu, 10 rubée siuroe, 300 rubée. Lah meunan, peuteun até nyan. Ka putôh dak umpama jih deuh céléng nyan, bék kalon keunan. Na ureuëng tunggée utang, deuh keunan, bék keunan jih. Bék kalon keunan, bék kalon keunan, bék kalon keunan, bék kalon keunan. Nyan takheun. Ini lagée jih, peuteun. Di ketika sanggup kita menahan, malam mak meugang, mangat até tanyoe, bang. Nyoe bagi adik-adik nyang ban-ban meukawen lé, lagée nyoe cit mangat, ya. Cuba ujoe. Hana susah dalam buleuen puasa. Teukeudi jak taraweh tanyoe mangat, hana meupikiran dalam buleuen puasa, ya. Ha, sabab enteuk meunyoe teukeudi keuluwarga keucil na 20 rubée siuroe ka na péng 6 juta, tinggai tapeugah bak inong tanyoe, nyoe ka bloe ju bajée kah, ka bloe bajée aneuk sigoe. Ma bajée lom nyoe teuingat ka bloe, nyoe hana ka keu bék lé, kutok lam guni nyan tong. Bak payah cit inong teuingat keu lakoe, payah. Lam siribée sidroe nyang teuingat keu lakoe. Nyang pi meusoe-soe teuma. Cit bajée jih dong ka lam lamari na bajée tanyoe. Lhée boh tingkat, peuet boh tingkat bajée jih, tingkat iyup nyang keu nyata tanyoe. Cang meugantung-gantung keu bak angeue inan. Ha, cit lagée nyan. Nyan lagée nyoe cara jih deh. Cuba ujoe, cuba ujoe. Meunyoe puasa nyoe teungoh hana bisa lé, ma tanggong dak bagi 10 rubée siuroe, 70 rubée. Tinggai peugah bak inong tanyoe, bak inong tanyoe. Peue tinggai tapeugah? Lé, lé. Nombor lé. Nyoe 4 juta, nyoe 3 juta 500, atau nyoe 4 juta, atau tapeusapat 5 juta, berarti na teumé tanyoe 5 juta, kalau 15 rubée siuroe na teumé 5 juta leubeh kureueng. Nyan peugah bak inong tanyoe. Nyoe péng bak kah mandum. Ilôn nyang kuteupeue watée mubuka rukok Panamah saboh. Atau rukok Samsu saboh. Ilôn nyang kuteupeue Samsu beukana TTP saboh. Titik. Tiep mubuka na Samsu inan. Tiep mubuka na Samsu inan. Nyan bang, hana payah tanyong, tiep mubuka na inan teupeuduek. Tiep mubuka na teupeuduek. Tiep mubuka na teupeuduek. Tuwoe yak bloe, takot aduek. Meunyoe lagée nyoe aman nyoe. Ibu-ibu nyoe item saja nyoe. Boro ureueng dayuh peugét meulayang. Boh leugong lé, leugong-leugong ilô. Nyoe uroe nyoe kueh lapéh ka boh na masalah hai keu ni. Nyoe sapeue tan le teuma peue lakée. Ka boh saté biôk, kemudian ka boh beururum biôk nyoe péng hana. Meukiban hai lah. Maksud jih kan bukan maknanya uang itu segala-galanya, tapi kita perlu tahu segala-galanya kehidupan dunia pakai uang. Memang péng kon segala-gala jih, tapi segala-gala jih nyoe pakai péng. Tajak seumayang pakai péng nyoe, ngon blah bajée, ngon blah ileue. Meunyoe hana ileue hana bajée, tajak seumayang, seulamat nyoe nyan. Bulat keudadong inan, seulamat. Pasong, ipasong lam karton, ikirém ho. Beutôi. Geuh nyan jih. Bapak Ibu tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah kan? Itu lam buleuen puasa. Tanyoe, kemudian dalam buleuen puasa nyoe, bang, dalam buleuen puasa ya, Syaitan nyang paling toe ngon tanyoe bang lam buleuen puasa dua boh watée. Nyang paling dekat syaitan dengan kita, maka berhati-hati kita di sana. Pertama, di ketika tergelincirnya matahari. Kona bak watée mata uroe ka tergelincir poh 12 lewat sampai poh 2, nyan syaitan toe ngon tanyoe bang. Meunyoe tanyoe mantong lam blang, ilung jeureuneh takalon. Meu-uet-uet tanyoe. Inong keu hidayah tanyoe lé syaitan disah bak até tanyoe. Ka buka aju, ka buka aju. Ikah peureulée péng, ka teuma ka keureuja, jih keuwajiban kah di rumoh, jih bajée aneuk gohlom ka bloe, bajée inong gohlom ka bloe, untuk pok-pok inong kah bak kah, untuk hana mangat até kah, keu peue guna kah puasa até hana mangat. Ka buka aju, Tuhan maklumi keuadaan kah, hana beungéh Tuhan keu kah. Kah sabab ureuëng hana. Inan keunoe takalon wie, takalon uneuen hana ureuëng taseunom ju lalueng sigoe. Buok, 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 ka troe tateungoh. Lheueh tajieb ié meunyeusai tanyoe. Allah ya Tuhanku, biôk teuk puasa, ka poh siteungoh lhée biôk teuk pernah kuteun qada na cit teungoh pakét. Maka troe ka keuh. Troe ka keuh. Lagée nyan. Maka watée-watée lagée nyoe bang dak jeuet, dak jeuet. Dak jeuet. Watée-watée lagée nyoe, nyoe dak jeuet ya. Watée keureuja lagée nyoe tanyoe meunyoe na keureuja lam blang, poh 7 tajak, poh 11 beukana tanyoe di rumoh. Atau poh 6 tajak, poh 10 beuka tawoe, supaya seulamat puasa tanyoe. Meunyoe han-han seulamat bang. Lôn keureuja bangunan teungku kiban. Keureuja bangunan lagée nyan cit. Jangan dipaksa. Meunyoe teukeudi na awak nyoe nyang pat keupala bangunan, teukeudi na peukeurjaan awak nyoe, peukeurja awak nyoe untuk nyang puasa bulan Ramadhan, bék paksa that keureuja. Bék sampai enteuk roh meubuka puasa. Meunyoe hana nyang buka puasa, teungku hana lheueh keureuja, kiban teungku. Dua gét bék keureuja, teungku payah, oh, hana ureuëng peutimang, oh. Tapeugah bék, hana péng. Tapeugah jeuet buka puasa. Hana ureuëng peutimang, oh. Maka carông-carông keu awak nyoe. Watée-watée lagée nyan dak jeuet bék na lé bak teumpat keureuja. Ayo. Kemudian, pat lom teungku syaitan nyang paleng toe ngon tanyoe, watée-watée ka toe-toe keuneuk meubuka. Meunyoe poh meubuka nyan poh 6 lewat 50, nyan poh 6 lewat 45 nyan, oh ya Allah ya Karima. Deuk tanyoe hana lé, haus kita tidak ketika itu, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Duek keu lam rumoh nyan. Lewat aneuk tanyoe. Meulet jeuem aneuk, oh. Nyang meunyoe pieng ukok santu, santu ka deupeuteubiet tiba ah. Nyang ka meunan dipeuteubiet, peuleubiet giling keu baleue nan. Peuleumiek, peuleumiek. Picit-picit, ukok santu, picit-picit, ukok santu. Lemah lembut ukok santu dah berlaku. Siteungoh bakong iteubiet. Latih cit kana tigo tarék beurasap lagée keureuta apui iteubiet. Timang. Nah, makai watée-watée lagée nyoe bang bék sagai meu'en bak dapu. Meunyoe tameu'en bak meja makan watée nyoe, iteubiet ju surah, cepat, lebih cepat, lebih baik. Kon na surah gurée tanyoe, ta'jilul fitri sunnah. Menyegerakan berbuka itu sunat hukumnya. Tapeugah ju bak aneuk tanyoe, peubagah-bagah nyoe. Ngat teumu pahala sunat. Watée gohlom trok. Watée gohlom trok. Siminét, siteungoh minét matahari belum tenggelam, pup tameubuka, batal puasa kita ketika itu. Maka inoe watée-watée lagée nyoe hana peue meu'en-meu'en that bak meja makan, na meunyoe ka atu-atu lé inong tanyoe. Jeuet kalon na. Le peue takalon teuk selera makan nyoe peubeudôh. Nyoe lôn kucok iboh timon teuk kutulak ngon iteubi, ngon iteubi teuk baru ngon cindui. Nyan es buah hai mangat cit rasa nyan. Teuk kutulak baru rhom biôk, kemudian teuk baru rujak. Rujak alé lé pajoh bu sampah that. Selera makan nyoe leubeh ha. Meunyoe hana kontrol tanyoe watée nyoe bang, 12 jaroe tamubuka, yakin kah nyoe? Ha, rukok sibah, ha, sibah. Modern jip itimon na, na meunérém, bunga, bunga, bunga. Glang meunyoe jih itimeunak, itimeunak di dalam. Boh rhom hana payah kap lé. Main sipak-sipak ngon lidah, uet ju, sipak-sipak ngon lidah, uet ju. Kan karat dah hana indah lé ya. Hana cayée boh rhom awak nyoe ka. Bismillah hana tupat takheun. Bismillahirrahmanirrahim takheun. Cuba kau hati. Mereka mengkarat na. Meuntah pajoh ata tanyoe teungku na tagap. Pakon ni tagap beutôi, tapi syaitan mempunyai keinginan lain. Alhamdulillah. Peugah meunokon. Diharapkan kepada ustaz ka jeuet piôh. Alhamdulillah, seudeukah tanyoe malam nyoe berjumlah hana lagée geukheun lé Walid bunoe doh. Pike lôn, oh, trok 150 juta glah malam nyoe. Ti mantong tutang malam nyoe Walid leubeh kureueng 147 juta tu. Leubeh kureueng. Seudeukah tanyoe malam nyoe ibu bapak tuan ban bandum nyang ka teubuka até abang kakak ibu malam nyoe 2.863.500 na cit nyoe. Nah. Oh, salah, 500. 22.863.500. Alhamdulillah. Mudah-mudahan syedara-syedara ban bandum kaum muslimin malam nyoe nyang hadir nyang ka jok sumbangan untuk masjid nyoe, dak jeuet tameulakée bak Allah, beugeupeusaho lé Allah Taala singoh dalam syurga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Nyang hana jok, beuneupeusaho cit ya Allah ngon ureuëng-ureuëng nyang jok singoh lam syurga. Ai, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ti mantong tutang. Sekitaran 147 juta 200 lagi lah, lebih kurang. Mungkin dalam buleuen nyoe kadang ka habéh lam puasa tengok, insya Allah. Nyoe ibu bapak ya, nyoe masjid tanyoe. Na peugöt kubah dua boh teuk. Kemudian nyoe masa tanyoe untuk mewakaf. Ah, meuseujid na treb lheueh teungku, kon masalah meuseujid treb lheueh, meuseujid na lheueh-lheueh jih. Tanyoe na udeb sabe. Nyoe masa tanyoe kesempatan untuk mewakaf. Kalau na péng tanyoe umpama jih kadang untuk na meusejuta jok bak teungku, jok bak ketua pembangunan, nyoe lôn wakaf semen sekian sak, lôn wakaf kerikil sekian moto, lôn wakaf beusoe sekian untuk masjid. Selama beusoe nyan mantong dalam masjid dan masjid nyan dipakai untuk beribadah, selama itu pula pahala akan sampai dan sampai kepada kita. Nyoe malam nyoe. Nyoe nyang na wakaf paping blok, na nyang wakaf nyoe bata nyang ubit nyoe, na nyang wakaf semen malam nyoe, nyang duek teumpat duek tanyoe malam nyoe. Nyoe malam nyoe, walaupun ureuëng nyang jok nyoe ka meninggal dunia kakak, pahalanya akan sampai kepada mereka tempat di mana awak nyoe duek malam nyoe. Pensiun pahala. Makanya meunyoe na rezeki-rezeki jok. Bang-bang tuan ban bandum. Mataboh macaleng meuseujid sabar nyoe di rumoh teungku, meucaleng puasa gohlom upak dong, bagi caleng seumeujid. Dalam puasa, na singoh, lagée nyan. Tapi kalau ideh di gampông, daerah-daerah lôn tuan ideh, kon di gampông hana cit lom, di gampông-gampông laén, nyan na itabu caleng-caleng seumeujid. Alhamdulillah cit dah. Sithon sigoe buka, na nyang pasoe 3 rubée, na nyang pasoe 10 rubée, nyan sithon na nyang keu, nyan dub ju. Tahun-tahun tu le cit. Tapi cuman nyoe, tanyoe kon udeb lam perkotaan lagée nyoe. Mudah, mudah. Insya Allah mudah-mudahan kalau tanyoe teubuka hati untuk rumah Allah, untuk tempat beribadah, Allah akan geubuka pintu rezeki untuk tanyoe. Amin ya rabbal alamin. Jadi katakan bak puasa nyoe lé, oh, toh kanoe na, mangat bagah tawoe. Mana oli dah. Lu lé kata kira. Eh, toh no. Bogom-bogom peue lo. Ah, ketika hampir-hampir masuk waktu berbuka, nyoe ingat. Maka jih katanya jih, singoh watée meubuka puasa lagée nyoe. Nyoe bagi abang lôn nyang ka biasa, gurée-gurée lôn nyang ka biasa, nyoe mudah. Tapi nyoe bagi tanyoe-tanyoe ilée bang. Singoh siapkan air glah ubit, ie putéh glah ubit. Watée meunan trok watée meubuka, "Bismillahirrahmanirrahim." Beuhabéh bismillah kheun, bék teukangkan. Alah. Nak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan, ie tikang glah, glah ubit, glah ubit. Pup, jeuet tikang kumur-kumur, kumur-kumur. Lheueh kumur-kumur ti u luwa meunyoe na tingkap. Meunyoe hana tingkap teungku kiban, uwak ju. Mana mungkin mata boh bak muka inong nyoe. Uwak ju, baru lheueh nyan tacok ie timon, jép. Ku dek. Oh, dek, umat, oh, be, be, dek. Ayo. Untuk cok nyan. Cok iboh timon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Bum, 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 bum. Jih kan dua go bum, tarik jih. Bum, bum, tarik. Bum, bum, tarik. Jih cahaya item ditarik, paksa. Paksa jih. Ya kan? Pajoh bau rum dua neuk kap-kap. Kemudian na kueh lapéh pajoh dua neuk tulak ngon iboh timon meunyoe teukeudi na rukok dan nyoe tarik ngon rukok biu. Lagèe nyan. Tarik rukok siblah. Apui. Kalau seandai samsu rukok tanyoe kali tagiling-giling lagèe bunoe peuhabéh sibak. Kali kaca ié lagèe bunoe kali miek anu nah. Nyan peuhabéh sibak. Abéh sibak rukok, bèk lé tamah sibak teuh. Lagèe macam paksa punggong beudôh jak tueng ie seumayang. Seumayang. Insya Allah, lheueh seumayang teuk bang ujoe peurasa hana deuk lé tanyoe. Ujoe kalon. Sebab pakon? Terlepas kita ketika itu daripada selera makan yang dibangunkan oleh syaitan laknatillah alaih. Lôn teungku meunyoe buka puasa musti keunong bu ju teungku, hana masalah. Lheueh buka puasa, kemudian jieb ie timon, pajoh bu, bèk bu tamah. Nyan dong jih. Bèk ukuran hana pat iduek teuma bu. Enteuk pajoh lom. Seulôi lah teukeujot pruet nyoe. Meunyoe ka tatarék meusi-o-o dak hana lé, ha. Tujuan syaitan na saboh, ilôn teungku meusi-o-o ju kupajoh, kubloe ngon péng haleue teungku, lôn keureuja lôn teuma puasa teungku. Lôn bloe kueh ngon péng haleue, mandum ngon péng haleue teungku, lôn pajoh pakot beutôi. Tapi meunyoe ka troe tateuk nyan syaitan na tujuan laén toh. Jangankan taraweh, maghrib hai tapeubuet lé. Meunyoe ka troe dah hana lé, ha. Até tameugeureuek makon kon angén iteubiet, boh rhom-rhom ka iteubiet lom. Nyan duek peunoh. Duek teunyu keunan. Meusadeue bintéh. Rukok di tarék nyan kon asap rukok ai tapoh lé. Hauh. Hauh. Maka ayah ai seumayang maghrib, ka seumayang juga ilée. Nyoe meunyoe lagée nyoe posisi di takarak jak u meuseujid, imum bak meuseujid serba salah na. Meulet imum, tanyoe hana paih jih. Ceupat seumayang imum, tanyoe pih hana timang. Apa artinya? Kancang imum seumayang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, latih nyoe, lé peue keu karat, lé solét, lé rimung, lé. Mana jih? Meulet lagée nyan jih. Sebab nyang kami kamoe nyoe ibu bapak nyang dalam buleuen puasa nyang meukarat, kalau daerah-daerah kamoe di, oh, tunggu imum nyang meukarat. Hana tuha kamoe peutimang. Tabaca slow, tapeutimang Fatihah umpama jih. Gét tabaca, lhée droe deungon meuseujid. Peuet droe. Siteungoh saf nyang na, nyang laén lhée ho ibadah hom. Tabaca ceupat, rukuk sujud, taceupat-ceupat, mangat bagaih lheueh, umpama jih mangat bangai ureuëng teuka, ureuëng galak seumayang, mangat ceupat-ceupat seuleusai. Teusuet malah ureuëng tuha likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ureuëng tuha, Allahu Akbar, krap, krup, krak, krup. Lhée malam itu biet nyan tamong nyoe rumoh sakét. Makanya meunyoe kancang that imum, cuba kalon di likot orang ramé ureuëng tuha nyang meusadeue. Hai pike. Kiing. Teuot. Watée geubeudôh pih geutumpang 12 jaroe. Manyang tajam taseumayang, mai teumeu seudot. Sama lagée seumayang tasbih. Seumayang tasbih meunyoe kancang dak tapeugah hana lé jih ureuëng tuha-tuha likot hana lé ya. Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar, subhanallah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nyang ka that-that tuha cah, seutôt lé ya. Kubar, kubar, kubar. Nyan ni jih. Hai. Meutanyoe nyang muda nyang mantong kancang lidah nyoe kadang-kadang meukarat taseutôt. Tabaca meulet bak seumayang tasbih, hapi tinggai imum sidroe-droe inan. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Au jauh keu tasbih, seumayang tasbih lagée nyan. Aju latih, lé nyoe kuteubiet ju. Meudup seumayang tarawih nyang meulet beungéh gob. Ya, ya. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Meunyoe lagée nyoe Fatihah imum teuma tarawih, itu meunak makmum likot. Pak mi ilan sam dak ko. Kalian kata kubir. Telat teubiet noh. Na nyang sebagian, kalian kata Allahu Akbar, bai deungoe nyang Fatihah. Meulah aku teubiet. Malam singoh umat nyang kuteubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuat woe. Cit kai tanda. Nyan gobnyan dong imum hana peue takarat. Kuat woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jeuet udeb tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaum, poi teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam singoh han lé lé masa meuseujid, bak meunasah malam singoh. Kira jih imum bak meuseujid malam singoh bak meunasah. Alah nyoe lo. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan gaya. Nyang galak awaknyan kiban dah. Kamoe imum boi tina nyan, nyang galak awaknyan. Beututuot mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe seumayang tarawih. Nyang galak awaknyan. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deukot. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timu kamoe piôh. Galak awaknyoe. Nyan teubiet keudeh u warong, duek bak warong-warong ngon ideh. Keuling ngon, "Hai, taraweh kah?" Ka lheueh, bang. Paga adak goe leuek gampông kamoe, hah, bang. Seumayang taraweh 20, seumayang witir peuet lé, bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah dak leuek, bagah dak, bang. Kancang dak teungku seumayang, hana kutu'oh peugah, bang. Kiban baca Fatihah, hana kutu'oh bayang, bang. Ilôn pokok jih subhana rabbiyal a'la watèe sujud, ha, bèk lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagèe nyan geusujud teungku imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' kai beudôh teungku imum. Subhana rabbiyal a' kai beudôh. Ilôn nyang keu andong kuteumé, bang. Coba, coba. Coba lé. Nyoe gambaran nyoe. Pernah teuingat tanyoe, bang, nyang na leubeh amalan tanyoe lam buleuen Ramadhan kalau malam nyang keu tarawih. Kalau siang berpuasa, malam nyang keu tarawih. Maka setidaknya leubeh daripada nyan cit hana. Tarawih ngon witir, witir kadang na malam-malam laén tapeubuet. Tarawih. Maka oleh karena demikian, walaupun biôk nyang tapeubuet tapi nyan jih. Walaupun sedikit, lheueh tarawih hana tapeubuet laén, tapi sempurna. Khairul umuri awsatuha, sebaik-baik urusan itu yang pertengahan. Mameulét dah hana timang cit. Kancang dah pih hana bèrèh cit. Meunyoe meulét dah hana timang cit, bèk awak nyoe lôn pih hai cit. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Meunyoe lagèe nyoe tarawih aneuk muda, yakin lôn teubiet. Kon jih dan teubiet ngon-ngon ni pakat. Hana peue kapreh beungoh singoh lheueh ho teubiet nyoe. Jadi cit ka lagèe nyoe kiban keuadaan udép cit ka lagèe nyoe. Makanya kalau bahan buet ramé-ramé nyoe khairul umuri ausatuha, yang pertengahan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan ramé dah likot nah. Nyoe lagèe nyan. Meunyoe lam sang dak hana cit. Meunyoe rajam dak pih hana timang cit. Tapeutimang, beunalah setidaknya tumakninah di dalam ibadah kita solat. Maka sadari bang, bèk hana peue meukarat-karat that. Umpama jih tanyoe han ék tateubiet, meunyoe bisa seumayang sidroe, seumayang sidroe. Meunyoe hana bisa seumayang sidroe, leubeh gèt tajak jamaah keunoe. Nyang keu sibuleuen nyan nyang na tanyoe jamaah lheueh Isya inoe di masjid. Laén pat tacok. Maka oleh karena demikian, abang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah, tarawih nanti jangan kalian tinggalkan. Iji pantang simalam tatinggai. Nyoe pantang, bang. Tarawih nyoe kakak pantang simalam tatinggai. Nyoe bak awak nyoe hana bisa lôn peugah, kon peulaén. Awak nyoe cit na awak nyoe tinggai, enteuk lam sibuleuen kon hana mungkin. Enteuk kon hana mungkin, enteuk hana jeuet seumayang keunan cit. Beurati teungku hana tinggai tarawih, oh, tarawih. Hana bisa. Ngon tanyoe nyang agam ilèe bang nyang hana halangan. Iji meunyoe ka siuroe simalam tatinggai tarawih, malam singoh ilakèe lom. Meunyoe ka malam singoh ka na, malam teumpat ilakèe lom. Sama lagèe tinggai puasa iji. Nyoe dek. Puasa meunyoe ka tatinggai siuroe ilakèe dua. Meunyoe ka tatinggai siuroe ilakèe lhèe. Meunyoe ka lhèe ka peuet. Meunyoe ka peuet na limong. Meunyoe di ateueh limong hana lé, tapeuuroe raya ju bandum. Ata ka tanggong. Iji nyoe buet di. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, selagi mampu, selagi tenaga masih ada, tidak ada uzur syar'i pada yang tatinggai puasa, puasa bang, bagaimanapun keadaan kalian. Hék dak teungku, teungeut. Hana péng teungku, lôn woe keureuja gohlom jok péng teungku, paki lôn teungeut inong lôn di rumoh. Kami mengerti keadaan kalian yang lelah. Kamoe teupeue awak nyoe wajéb meumita, hana wajéb meuteumé. Asai ka na awak nyoe keureuja walaupun hana meuteumé, ka bangga kamoe inong. Ma hana sapeue na teungku, ma ka lheueh takeureuja hana paki. Ibu-ibu lagèe nyan cit meunyoe iwoe lakoe tanyoe keureuja teungoh hana péng. Bèk paksa. Lakoe tanyoe wajéb keureuja nyang hana wajéb meuteumé. Rezeki itu Allah yang berikan. Cuman dia wajib bekerja, berusaha. Meunyoe ka diusaha hana kiban. Ka hék dikeureuja. Gaji bulanan. Ka trok buleuen iplueng toke. Roh talakèe. Tajak dot ma lakoe nyoe lom. Ah, bang ka nyan. Ada peugah wajah lakèe nyoe, nyampai pinjam habéh-habéh nyoe, na lakèe biôk-biôk nyoe, na kasa, na kasa. Nyoe model lagèe nyoe awak nyoe kamoe cit ka hék keureuja keunong peungeut awak nyoe lagèe nyoe di rumoh, pintoe hana payah peuhah lakèe idin. Tahu kalian kami, kamoe meunyoe ka beungèh bèk meuwayang. Walaupun lheueh nyan teuh kamoe lom tukang boh pintoe. Nyang pintoe leukang lé sigoe. Kamoe teupeue jih. Kamoe sumpah mara pingan lé nyan kamoe tukang bloe lom. Kamoe leukang tingkap, kamoe leukang jeundela, kamoe lé nyan tukang, kamoe teupeue. Nyoe kutipak pintoe lôn boh, oh kutipak ju lé. Enteuk taboh lom. Kan lagèe nyan. Maka, cobalah. Tanyoe seubeutôi kon nyang tukang membangkitkan semangat suami. Na jok péng lé awak nyan ya. Nampak toke-toke ka iplueng. Nyang weueh lôn cit bang jih. Mi Honda tiep uroe mutang. Tanyoe na cit hana tamutang. Hareuem hana meupeubeuet utang, ka manu-manu, keu rumoh inoe teupaak-paak, keu rumoh. Nyan iduek malée peurumoh hi. Paki untông ah. Mai tanyoe paki, ilôn lé paki mau. Mai lôn rencana kudot cit tanyoe, ujoe kudot, ujoe kudot, ujoe dot, meunak kalon. Ipo gigoe han. Makanya hargai suami kita nanti, umpama kon meunyoe keureuja singoh. Meunyoe teukeudi hék that tanyoe bang, piôh. Bèk peubateue puasa. Meunyoe ka tapeubateue siuroe, teutap dilakèe dua. Mang beu-o tabuet puasa ukeue. Sabab geutanyoe meunyoe ka tapeubateue dua, enteuk ka beu-o takada. Geutanyoe agam hana teumé kada puasa. Kalau lam buleuen Ramadhan kita tak sanggup berpuasa, bang, hana peue lumpo, bang. Bak buleuen-buleuen nyang laén sanggup kita melakukan puasa nantinya. Meukarat. Kecuali uzur syar'i. Uzur yang dibenarkan kita berbuka puasa, ndak masalah. Geuh nyan. Abang kakak ibu lôn mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ka rasa jih nyoe. Hana peue takarat lé do. Ya. Jadi mudah-mudahan puasa ukeue nyoe singoh menjadi satu bulan maghfirah buleuen ampunan, dan bagi geutanyoe ibu bapak meuteumé ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala, tiba masanya Aidil Fitri nanti, kita semua kembali kepada fitrah adanya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jadi mungkin inilah mantong ibu bapak cuplikan kecil yang dapat lôn tuan sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Pat na kesilapan keu lôn lakée meuah bri that meuah, kadang silap bak lôn marit tupéh hati lôn lakée meuah bri that meuah. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa biôh nyang tawoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.